Tibo Mario Kanana Po Theological Seminary mai Kanana Po America Samoa ne po vai ngana pia pia sa ne sabano sistema lua o lua fa so marmano ta to ri Yesu Kristo le nganga fa no alo mi nga so wai poro pa tano pa toile a to ta to no mai la mai monga mo lunga pa ia se o pi tu titi ta lofa lava ai punga ronga to fio le tu so vine me se saba pena tu la ai to vine fia e ne aso pa ia le ri tau swina na vai or sai fu wani nganga mo i mo ma lo poro pa tar pa tu ya tu no ma le tu no ma lo le pale ma no folau bana bala ia no fonga au tātou taritonu le lofo le ni lo tau sia I pe tātou ia mai se lau sia I tātou pa mnianga sa mai le aso mne aso poroma pa tātou pātu pa tātou pa se mauta ngase I mauta manawa pa tātou turian maro le atunu ui ngase o le tino poroma pa tātou pātu le auso tuli o lātou pa salanga o la manai whanawiti tā lofa lama tau tua pa wau le radio Samoa su lima I watoru a mo tau tua mo e fitu aso le vai aso lua spulfai tu la manol polau manol pale vi ele mai a foi sau ninga le nei aso tufi tau fao tau mafa pale nganga o e lava la le mauai tau mafa pale nganga ia tātou tuli o tufi mai tau mafa pale tino le ia foi mai I lo mota mano la kai bingar ko ngai tau mafa pale tino na ia lava ta pena mo tau mafa pale nganga ia le se ko fika usami pe o mota malawa ia poroma pa tarwatu manol pa malosi ta po inga ile tu nei aso tonu tātou moa pēa ia whaarumanga pale nganga mai lo tātou tue ala ia whionga pa ia pola ia e mānor wha mānosi watu pori whaapitai lau pengarung tutofia rea tua ia meso le tūtu la ia rea so ia anu mana le upu ia walawan ia nganga mo ia maron mālo ono mara minuto o te ele tu lai lima tau tua le radio Samoa so lima Iwa tolu a mo ia o le tempo neo le porklame le whionga loia whare tua ia lurua ili o Linda Woodruff le vo pat mai ia me se lava fio le nganga po le ia ave lava tato fa malo le fionga lo ia tele on tu ngo o fionga ia ai pa no lava lon a fa tu la le lo fa malo le tunu ina ia tato mo na ma mai nisio tu la fono le o ia si fia o ni o tato so po ia le valea ia ne ia fa ina tato e mai se o mea tau se leni io e whainga tāte lo tau ngā ia tau ngā ia mes foi e le tio foi tātou I lo ia wa tau foi na tongi lo ia e mai se o pepa e whātaunu I nai fōwhanga o malama e le whainga o fie ia e met whamaroma whāptai le whionga lo ia leulua ia le o Linda Woodruff ia le po o mo malona no ne pia pia sa ia se tūlanga fo o ia imtala no fo I tūlanga le tūla fono por klame whanga solo ia walama si le fia aru lumba le malo le tātou mo tātou tangata ia ma ave pelvi inga le tua ave pa tau ba le o una pa mafonga tau mole pulenga le radio Samoa me so le atole tu no le ofenga le stofi ia o foroba pa tau fatu la fionga loia lulu wa ia o Linda ma lor so fo Maria ma lor folau ia e fatalo fatu la wa fionga taito e fatalo fatu fo le pa ia mal wo Samoa lo fa fonga mai le nei polkalane tato te vi el tato tama o langi ona ola na pule fa so fo malana pui puinga malona lo fa ia tato o tato to e mawai fo le nei ya banua e tau te tan no ai ma fitu fa awai pe lava me I wa I ta polkalame o tonai o lo ta ita lava tal tununga o ta leni na mai le li ele na o se tangata e to tasi a Emanuiai a fai lava e fitu fai ia Emanuiai le lau tele io le tulanga na o le fiafinei e moni a o le tele io tuang io lo si tangata le neva ia to o le so ia ai fata boina lava ta por kalame o le sosoni atu si o tato watu no I me o lo tupu Ie faftai o le afia finei, e fia tal no atuai. Awa, wa iei fo imata o pue tu mai lava a. Io tatou tangata, e iei lava isi fo e vili atu ia te awa whape o le fine Samoa, e tawana o malamalama a fai o tangata o la inga, ia e iei a lato wa ia te tau. E fai iei le mea ma le mea, e iei la e tu vili atu ia te awa wha mai ia. O au nei o le teio a fata I se ingoa o se tangata o au nei o le teio sione ia o lewa o vili atu o te fia I lopo o le
po le ale mena bo o ye ona pepa follow ai mai sa me tau immigration ia o le mela le a wa penta wo fo ista por kan wo fai sina leva o me nei tupu e yai lava ele ngatia e yai a inga e yai tu la fono le tu la fono la le o le e a fo e pui ya tata wa tangata le privacy act ele mafaina so na mai se ele so na fai a mai se tala ai mai se lava nei aso wo fainga tā tele ona tamal ona teletonuina i e tangata i lungo o telefoni ka pe fo i mea avatu i lungo o le email ia o le mea la le fai e ai lava tangata wa o mea wa tutupu i le taimi wa tuanai o tangata e afui wa fai ni fite ina inga tonu i fale ai te ilo e se tangata whapea ia o le lile la o matoa inga o lai fai pepa o te pielo ai overstay na pata ngā bili e tulole le lo ia fai mai ia o le teio o ai le tangata ia na whapea atu fai mai o le na whaatanga o se te bili atu e fesili atu po whea tonu la o iei na mta upu ia a ta o mai la e iei lava le mena na tupu wa lewa nei tau sanga i se tangata ta whainga ruenga i loto ofisa. I tal tonu steni tise whape o lai sa o tala lai whai atu. E maua muli ai. Ai ta mai le pepa o i wa whatala lau i le immigration i a mea. Ai a fo i ma o ai ina tau mawhai le immigration e a fo i. E ki poti li tangata o la inga. Ioe. To fa foi e le fa pela o le la e tal no inan tamta upu teito e lo fionga foi le pia finei ona o me nei o le tupua e mua a fai e yai tangato a inga e o le tangata e latu ia ta ital nei o loia fa pe atu ia o au le nei o yai e yai la val fatu nunga loia e yai se tangata a fa pe o se ngali o te pai e te whātonuina mai e mawhai ona e whātanga ina lo ia lo to'olua e mawhai ona vili atu iai mata awak e se mea o vave fia mawai oi a ele o mawa atu oi lungo o telefoni se mea fo ele pe fisili mai le immigration se whātaitainga a whai se mea mta upo le immigration le whanga le immigration a wale immigration lava e tele ai mea nei tutupu ia o te whai ai e se tangata o lo wa inga te whātunuina ma whātanga ina e mawhai ona o vili atu iai o fisili i se mata upo oe ma o tau atu ai e te vili vave mai o le ieli me le tupu e fia mawai oe ia ona whai mai leo le client po tangata leo te tuwai se tonu o ofisa wale le o tau mai leo le ngol tangata ma le telefoni ia ai o te whai e le whapea po ina o whaonga ina mena nei aso o whaatali lava se isaini umani pepa ma saini le a ao tangata leo te tuwai ia le whaatanga ina o tangata lona a ina mwhai ona o tala noa ia lana mta upu ai o le tala noa la e se ale upu tala noa ma le whaasoa iai i lo le a foi i le upu e ta o le authority po le whaatanga ina e vili atu le tangata na ia te au ia o musu tangata le olo wa inga e toi pai oea ia mea ia e tata oe e mana oe tala maitua withdraw maitua po whape wale se tupe po walu tisi lo ia po ia ele aia se meo te pupole ai pe alu tisi lo ia o le aia tatau lava nā tangata i lunga tu la fono ia ma ia tatau po i tangata ele ngata i tatou tu la fono New Zealand o aia tatau i tu la fono langi international law le te sainye New Zealand o le mela le o iei e femisa e mix up e te fiwai e whaatonu mai ma whamatala mai o tātou tangata ma whamalie mai iai e le mawhai ona o avatual ma tā upul nā e te fisili mai iai ia malesi me o lunga telefoni o te le o wa ai tangata le vili mai o te le lopo o ai i te o tu ui ei ni ma tā upu o no wha ma wha o ngā sese
mo le tangata e ona ia mea ia o te tuwai a. Ia e matua ia o whaai te lava. Ai pe wa faila le whaai te o a ulo tūlanga lo ia malo uti ute. E te le ia tangata o ele fia ile melna na ola ia fai complain pe pelo ile society lo ia a. E mo ia e tate malo lava ile te lo mea ia e complain ai. A ole te le o taimi matupe aluai. Io e. Ma le stress le whenga taia taita o le iei mea a inga iei e sa whanau iei whanau o whanau le ta te mo e a mai piki mai a onga ma me whapena io e a le alu vale le taimi me whapea o le mea la le wo fital no ai o te whapea samo ai whamol mole e iei tula fono e pui iei a ia tangata taito tasi e tu sa lava pe whapea o tei po tangata iei le pi tanga. E matua i ese lava ia me e mawhai ona o aveina i lo tiu te lo ia. I tangata e whafsota i atu e mawhisili atu e whape atu. Oi, o leo te loa o le lo ia ta watu tangata o le a inga. Ia o leo te vili atu whamole. Ta o mai lapo fia wa mawa se si tseni po maua se le fisili ia na fai mai la ia o te familia tu la lalo le privacy ele ma fai ona o ta watua e ia la tangata i lo fa alo mai lo le feavata i tato samo le tele lava io e le tele lava oka o te fai ai mai se tama e di o fa mai lo fai atu lona e tele mai fa pena o tangata le o te yo na ma o mai pena o tango o mai samo o un tsongi le passe se ma ia te fa malie mai ia vai te fa malulu tu lava ai le tu salava po ona tu songina al passe se au mai ai ele se ala na me fai ai ona o talituali mai na tu la fono ia malesi me wale wata tulo e o fo i banks i officer to tupe e o i fo mai e o fo mai wo fa pena fo i wo fa ai te lava ile so na ave o se information po so na ave o se tala tanga to si lungo telefoni ai le emotino po ai la te tala no wa tele tangata o fa pena ai mai se lava la o se tangata o mana o ai o fa longo fo stala fa pelo ia te bili lo ia mai tua pepa ai to tala mai male tupe na ave fa ye me ia ai ta tele lo po le tangata le o le ala to lava na i tula fono i tiu teologia e la tu le tangata e ona le mata upu ile ofisa e te saini le lei pepa ma avatu le passport pe avatu se driver's license ia kia ia o le lo ia ia le saininga lima le o saini awa e tu tele tangata ele tasi le lo se client ia te tele ata te lo Samoa ia ai ta tele lo po tangata tonu lea o le si me o tangata wa leva tausanga ia fona mta upuna bili to le tangata fa mai ia o te mana o ile mena tono la faila ai te lo taito o le tangata na tu wai le tasiva valuiva ia o le tula fono a fitulota usanga oi ia fitulota usanga ele to mawa tu se feso ta inga male client o le tiu te lo ia te puni le faila mai ma failona ti ese petu wese awa ele fa pe ola ola nga tolus fulta usanga o te faila tangata ia ole na la dilia tu le tangata fa mai e o te mana o lo mta fa mole o tele o mana tua o ela tamai nei o le ale tau sanga te o foi te o tele o mantua sa o foi ina e foi o mele te siba i se full ia
O e sel me lau so. Ia, o fai atu e fa mole te fa tu lova tu lava e le fa pe ngalo me moli a wata matua fo. Ala mana tua. Io ala ngai fa sai tu e tu la fono a matu tiu te fa lo ia. Ia, moli lava. Ai ole fa vela va te lo pe fo e fa tinga lo te i tangata. Awa te loe a tonu lava e toi a fe lava fa pena antala fa i se lo ia palangi. Moli lava. Sa ma. E se le alo fo i fa Samoa. Ai e se fo i lale fa nga se o tūlanga o se lo ia Samoa. Ai o le tele lava o tangata nai fa pena e moni a ieitina. A o le tele lava o tama o Samoa nei e vili atu vo lele e fa tonu atu pe o lai fa tonu taita o fa pe o fa fine. Po le teine Samoa e tatauna o fa ia le melea. Ia e fa tu lava mai o le falo alu lava il tato va. O mea fa pene e te tau lava na fai i lunga tu la fono. A fai la e te fa tonu atu se tangata. E te fa tangaina atu se tangata wa e saini lima. O le tangata le nei e mawhai ona e fa sota iei pe ama pe e mana o e talanoa mai se mata upu ele maua mai o fai ngā ruenga wha mulmole ia o e loia ia e mawhai alana o fai iei fo le limit pe iei ia le te wha tapula aina o mata upu e mwhai ona o talanoa ina le tangata na e le fo iei ia mata upu e private pe wha patino lava na o a umale tangata e ona mata upu e tawana talanoa ina awa o le tatou Privacy Act lea le e pui ai umalava ia mea te tawana pui lunga tu la fono le vama tangata. Ai mai se la wai e foi tangata e bili atu pai mai. Ia matusi atu nei pepa e foi mena tatusi mai Samoa. E tusi mai matasaini mai. Ai mai ofisolo ia o fai atu. O fele pe famolmole e le saini mai e tangata lea. A fele authority po le fa maoninga ma le passport o le tangata le fai mai le tusi le te au mai e ia o fa tonu le tangata le avatu uma me ia te o le loia na fa to o telefia uina ni mea o te mana o lava avatu a wa le fa pe pule fo ia o te fa alo fo i le ba ile ia te o tangata ale fa lave o le o te lo me le tupu fo ile a fai e se tangata o a inga e fia tu la fa pe ia wa o matua po o e pule o le matai ia o te ia o tu si mai lo ia ia ale a mai se tu si ale tangata le ta o mai le ngoa io ma mai se fa mauninga po lana taini le passport po le driver's license ia ma mai pe pa na ia lo ai e a o tangata sa ole ona avatu le al falvela le na e Samoa ia o tate ile ava mal fa alo e te tau lava ia tato uma ia nei lole ava mal fa alo leisi ai le fa peta te fa ia tulo ia o so mai lo matala po ie fa le te tau lava il tato wanga no e penga lava lo te tangata ona te tau mo fa ia lava lo no sai mal fa pale ha le fa le lave e mana na o lava e fai ia a oisi foi lava tati lava o tu le ofisa e o atu fa mai ia o le te sawe piki le faila ia mana tu a lima se lau faila le ofisa le fa pe ma faiana o no tala tu so mai la lo o isi faila o lai le e me o lai te wai e le te wine tonrol ofisa uma faila o tangata e lima se lau mono tup ia ma tangata wa leva o pe o tangata na len so ta iatu o te siva valuiva na o tu ai mo so an ie after to e vili atu le o lafta ma tu o ingoa i a fa pe lava o la te o mo faila pa va pe o le tiu te lena ele le lava le iloa a le mele tupu le taimine ia pe lava na o tau si la fia po i Samoa i lunga le tele o me i wa fai mai se lava me tau tupe ia i tangata ia wa
pe o fa se ina tangata I lungo o le internet I oe ai mai se lava fa pe ia mana ia le sa o le message foi le ia o ta lo fa lava taito po ta lo fa le uai ia o au le nei o nata te masani foi ia o mai la tu stupe mai le o lo tu stupe ma ta mai mele o le la va tu ai le mele bo ma wai o se me alofa ai uma ele o se me alofa o le nga o ina o lo le ave o la account o le la bo tele la va bank ne fa pene ai le na o bank o le fo I lave la ve ai maloia a wa o le telo loia le fa pe atanga ta mai se loia sa mo le ba sa mo le sa mo ala fa pe tang sa mo a bilia tu loia o lindo sa mo e te tawana fa longo mai ia te ia ai le mawhai ona o whaalongo ye o tiute e tu la fono le na tita o atua e pui ai ia mata upu ia o te uwina awa o te loa lava mea ia te tupu po I te tonu o vāte aloa ma vāo inga e moni lava e tele teimi le iei va iei lo ni me tupu ia iei lava ia tangata e mana o lava e afui ia faaleanga lisi ai mai se lava e faonga lava mele o le tipoti e mana o ai tipoti vili lo le me kwai senta uma iei mea ia ona te ila I o fa le tonu sinei tangata ai ele te tawana fa pe na faia tatu mata o le alala na o te fa ta waina I lava fa mole e le esenga tu salava pe fa tonu o le upo fa o le o fa tanga o le authority le tangata fa pe le tangata le tu waia o fa loia e fa pe ia o te avatuina le ngoa le o tu olua po te ave atumina le ngole o lo uso po lo tuangane e fai matangata e mawhai ona e tala noa ma iei pa ele maua mai au I lungo telefoni ma e mawhai fo I ona avatu I ni mea e te talo sanga mai iei fo I nei ni pepa po ni le whapena ai e se la le na ma le whaatanga e au o le vili atu o tangata na awaita te le loa lava me tutupu I le vāte aloa I o tangata o inga I le vili atu o tangata na whatonu whamai te manitua fo o au le na whaatanga e te taua ma iei mea e whai ia vili atu loa ia malamalama e fia maua malava ia mea po I le tauna o taua mai ia ona te le atu leo tala fo I fa le mali e la ita fa longo ia malesi mena no foi la ia ma pepelo le sosa ia te lo ia ele ai se me o ai atawa tanga fa ia me mana wai a le mele na ia lo fa ia fa nga tai mi le mo nga ruenga le ma le atina o tato uma e fo lo ta ita tanga a wa e lo wa ia tau e fa e tu uma la tai mi e alu fainga o telefoni me uma ma fainga o tu singa tu suenga o me fal tu la fono I alu e tu le fal famasino o me uma nei tu tongi I te mana o lava I awane I alu vale se tupe mai awo foi le alu vale se taimi I alu sa o lava le me se tawo na alu wai I a o le tele la levo foi atu e iei tangata o inga fo I ai mai se lava tangata whape o la tau o matai o sao inga po la tau e matutua ia o te watu smai mai ia a e tuma mai paila inga nai e o le inga ne i lewo whaatanga o e ai mai tau mai ngoa ai le eini authority e le eini pe patangi lima e whaatanga ai e le te tau ma le e whaasali tu la fono ia te au ona o le ona o io il to inga bena tangata e tu siatu ai o tiu te lunga tu la fono ai mai se lava le ilalo o le Privacy Act pa pena foi o human rights po ai ata tawal tangata lu te tuai I vai le bave o temi o tau fa matara tu tamata upu malo tai te ia isa fisili pa mole po manino el tamata upu manino le ole nganga pa tai ine ia se meto pe sau no ia ale nganga pa malo mala nganga pa tai te lona e tari po ia pon tanga le pia
ia le nganga pa tai esele mana ia o le wa toi ma o ma tu langa tau no fo ta ia ta to le mamano le tu no wa le tele fo io isi tu langa e fo I pe ona e sa no e sa wa le stanga ta pa me o fai mai pai mala pai o ia le utu mai ai ia mai o me o ia le anu e pa pem ane na wa sa no tu nga uma ia mata ala ia mata ala ta tu tanga ta uma lava sa mo le tu pene pera mo no mata no ta no fo in male pionga no ia o linta ne va pe o fa tonu ina a fa yo nga ne por klame le maro ta tu no vi ia ne ni a woni o tanto wo se e ase me fo ile e te langona fa no fe sasi ai ia lo fina no ia o woni e ko a he dai fo le ai ba mai na we telefone ia loia e te bala au ia pe pa pe on fain mele ai te ianga e te lu fa sanga ima e mai fo e o linda le tani pi ai ia ma le tani pa pe ai te le suo tu e pa se lu fa sanga ia ma le pionga le loia ale me silim ta wa o tato mana mai au fo nei ba be fa iau fa I unga fo le ma le mo ti no e mo ne le ata cost money ai ale fa ngo fia me ta pula to por so ala por tua por ni se tu langa e uia ele ai se tu pe wai ai fia I ia no fia la ia la ta un paine si fa e monia e tuli ia mauti no le ia tu sa male ia fa ita lio tanga tana mai so fo ai o linda mo online le la mai e fa to nuina la lo wa ia te tau to tasi e ma fa ia ona e fa ia fa unga no mzesi al pangale ia pe ona sauno mai le pionga no ia ma tala no mai tu nga umalama ina ia manino matala mai ina ia tato sa bali ai pem tato fo lawa ai pe ina manino o mata upu pe la mona au ngangi atu ai asa me fa lu fesa selfie nga bana aule telefoni al pionga loia ia te le suatu e fa se lua tala la titi male pionga loia ia fa mal mai atu nga uma male ngang fa no ai mo atu fa ma no ma fa tai o lenta fa tai mo tai mi e ne fia ta u tele le malo le tunu mo ma tu tangata ia lo taime a fai tu la ua matua te lea nei taime wa e wha amanoina a wano o lofa tātou tunu o ne o tātou is o se ai me se pe ona tā ua o linda o tele ia le au ngā oi nei lunga o tātou apia po linga YouTube mturanga wapena ai me se po i tātou telefoni ia mātāla i tātou i taime o malama e leila mara tātou mātāla tatano mātāla a wane i whaia se whai unga ai le o manino mātāla vai i lo fina ngana mo tātou loto ina ia fia ai mai o tātou wa inga ai anga leile li o linda i fon tanga po nefia fia me salva i aso mua alofa te le atu mo o Loma Collins mal no foalo mo pelo malo si mai le li poto manga ba o mai le tua tātou te ngā lue ia fai mo lona vi inga tā soi fua mlian mano le atunu mo le atu nama yaso lo soi fua ia me sore tau tua le radio Samoa tātou tāpa iai i le anga lelm tai lungoa o ngaluma lau o ea i le tau tua wha awa le radio Samoa mo taim nei ia la po tu ia fai sau nua muri tātou ma vai ai Wia lama nea pia lo fatu. Whaftai mai tu ele o lova nganga e lova whiunga teitu e lova sosoani po il tamata upu ma lova sosoani mai wha manino mai. Ma nei ai fo il tūlanga le nei e pe lava on tato talnoina e mai lava le li italini ese a tato u lima fata si tele le manuia lau tele mawai ia pe lava ne sa no ma e sosoani mai e moni au I me uma lava ne sa noina ia au te mine sa mo e pe lava o le nganga a tonu lava e alofa le li e sosoani atu I le ngā ruenga ma me fo I mo mai en taleni mai le tua e sosoani atu ai a wal tato le lau tele le ngata ia tātou tātou atasi a tātou a inga mal tātou community ia o le teimine ia lofa le li i o poni tātou a mafutanga papia fo I male whealofani I mea whapea nei ia matatalo le li I so ni mai ia tātou nei fo I taimi o loo iai lavana I mea whawhita auli o tātou tupu I tonu seo tātou atunu ai a lofa le tue pui tātou ia tātou tue wheiloa I le vai espo wal teimine ia alofa te lea tulava I le paia malmalu a whafunga mai ia whape fo I lawa whiunga taito tu le tuol tātou whamoe mo le vai espo tātou tue wheiloa ia teimine ia tō whāsoi pua manuele piafi taito. Ia soifua ia o linda no whātu. Ia lo whātu whāsoi pua. Soifua ia.
Tami tōna mai lua, spruoro minute ona tāne o le tūnai ono, programe loia ya o Linda Woodruff, and le pei on whapona maru le tunu au ngā mō tātou. Ia mese one isi me whanupisa se tātou, ia ma tātou so le tūla whono, ia manino le mata le vai, ia tātou samania leo mea uma, ia ma pia fia mai tātou, ia tātou soifua maola mnopi ai poi tono ne tunu, o lea ua mawai atu le tātou. Tami tāne tūnai ono le tātou, Sauninga notu tata e sauninga sunga pe au ya Livingstone tu masa fia va ai pa ta le tu lai ono.
Sibong Marione Kanisia, Katoliko mai Craiglin, Ole Fili Sawa. Tavi tulai mai lua minute ona tāna ole tulai ona minute ona tātou se atulele tātou saulinga lotu. Lamana pātua bea lamana neala leo whai mara wa ngalo tātou tua. Ile tulai ono ya mese o mātua ule mpana lama i saulinga ule ato tuana manosi. Ya mese o nisi o maru le tunu ole lama i saulinga. Sa tutu ia po le tai au ia mo po nei tai mi fa ponga po le upo le ola ia au ina to i lungo le nea la le o tau tua le radio Samoa spulima e ba todo a mo tai o sa ninga ne piafi o le sunga pe au ia Livingstone pia ba ai tui masa ia ma le po sunga ne piafi we mo na wa Walo lama le Kalesia, tamaita ia Elena Alau, ya masore sunga ia Deborah Samsoni, ia ala papena o ngā lua toi marisunga pai pe au, ia wa lama le tātou sauni ngā lotu ile ne po ia fiafi, ia sa mole tunu pele usi mai ala whaponga. Atalo fatu sa moi la whafonga i le ia fiafi, mai si o tātou tāpua i le tu. O le ali lo tātou atua. O le ali e tō tasi lava ia. Ia lo whātu le ali lo atua, malo loto atoa, malo nganga atoa, malo malosi atoa. Vi atu ia o tau le ali, a wai le lei o ia. Wai whāvau lava lo nā lofa, si o tātou talo. Whai e fua lava le nei tāpo inga le ali ie, pe au noa mal whātasi mai o la o fio, e loto i te tono lo mātou wha moe ne ia papati soina i mātou le mana o lo nganga sa. La lea lo mātou whātang sia pēr lo mana. Sia fio mai, papa i eina ai o mātou tangata. Wha mana ina ai mātou. I whaia i nei tāpo inga le ato atoa. Ala tui se vi inga o lau fio le li i lo mātou atua pa i ai. Ala i Jesu la mātou te talo. Amen. Pesu sa unia mo tātou. Maya,
whanga maia ia fionga pa ia le atua, o te whaitawina mai le tusi pa ia. Tusi filfilia ma le aso, e ala i le whasinonga le tusi whaitawa le ka alena kerisiano, o le a mawa mai lea i le evangelia mariko, ma ta upu se fulu ma le lua. O le a o whaitawina mai le whai upu e lua se fulu ma le valu, se ia whaangata i le whai upu e tolu se fulu ma le wha. O a fionga pa ia le atua. Ua saufo i le tasi o le autu si upu. Ua whaalongo ane i lala atu silisili. Wana i loa ua maalie ana sa tali atu ai ate i lato. O na fesili mai lea o ia i ate ia. Po o le fea poloa inga e sili i poloa inga uma. O na tali atu leo Yesu i ate ia. E sili le nei. Whaalongo mai ia Israelue. O lea li i lo tato atua. O lea li i to atasi ia. Ia e alofa fo i lea li i lo atua ma lo loto atoa. Ma lo anganga atoa. Ma lo manatu atoa. Ma lo malosi atoa. O lo na lua le nei. Ia e alofa atu i le lua te tua oi ia peio oi lava ia te oi. E lea i lava se tasi poloa inga. E sili i nā poloa inga. O na whai mai leo le tusi upu ia te ia. Mali e a oe lea oa oi. O le tonu lea ua e whitalai maina. A wa e to atasi lava le atua. E lea i lava se tasi ua na o ia. Ia alofa fo ia te ia ma le loto atoa. Ma le manatu atoa. Ma le maalosi atoa. Ma ia alofa i lela te tua oi e pei o ia lava ia te ia. E sili lea i taulanga mu atoa. Ma taulanga uma. Ua sila fia Yesu ua tali mai o ia ma le ata mai. O na whitalai atu lea ia te ia. E te le vava mamau oi ma le malo le atua. Talu ai ua le to e wha maalosi se tasi. E fesili ia te ia. Whamanuia mai le atua i le whaita wina o ana fionga pa ia. Ma ia whapula ina mai e lona mana whitalai. Uinga loloso o ana fionga ua whaita wina. A ia tu mau watu i le atua tolutasi pa ia. Lona lava vi inga. Nei maso uma. E o i le whaavavau lava. Amene. Tato ifo matatalo. Le atua silisili e se. Le atua le tama. Le atua le alo ma le atua le anganga. O oi lava o le na whae le langi ma le lalolangi ma mea uma o iai. Na e whae foi ma ato e fo linga i lau afio. O le pale ali o lau fuafuanga. I le watatau ma ono mea. O na mātou si le vi inga ma le whaftai i lau afio. Ono o mea sili wa e fwai mai mo i mātou. O le poto ma le tāleni. O le ola ma le malosi. Whawhetai ma futanga i totonu o a inga. O mātou mātua ma au a inga. Whawhetai lau tale le lei wa mātou ola ai ma maafuta. Lau au whai ngaluenga ma le ngaluenga tau longolongo. Ina ia tupu pea le whatuatua o tangata. Whawhetai le liti o Samoa mo le avanoa. E momoli ai lau tale le lei. Ia inga taitasi. Whawhetai le ne atunua mātou ola ai ma nonofu. Ai sili le whawhetai. Ona o le tongi ola wa e saunia. E ala i lo walo o ke riso Yesu. Panga o lo walofa o tele. Awa le tusa i le mātou tali atu. Ona o mātou o tangata anga sala. O toi lalongo fie i mātou i le matalasi o le lalolangi. Wha mangalolo mātou le usitai i mātua maewa vea mataitai. I a onga e ka le sia mga luenga. Wha mangalolo mātou ola mana o tele i mea wa le maua. Wa ngalo na whawhetai i mea wa e fua i mai. E tatau ma le aso. Lo mātou ta maa lo whae. Wha mangalo i mātou i angasale e tele wa e sila fia. E ale i le toto pa io Yesu le whaola. O mātou mana o le atua. Alofangia whanau uma o whea ngai i aonga mga luenga. Ia tau nuu mo i mitinga. Anga lelei whanau uma o mawhatia i sawanga. Ai mai se pulenga soa na whai. Whafua loa le olo i mātou mātua ma a inga. Whamanuia lau au whainga luenga i so se whatawhai taulanga. O loo tala i ailo fina ngalo.
Whamanuia le atunua Samoa ma ona tangata, malana whainga malo ia Samoa na lua. Le nei atunua ma ona tangata, malana whainga malo ia i ailo file mu. Whamawhanawhana ia ila tō mawhatia, ono le malanga a le oti. Ia i ailo file mu ia ila tō mamai. Whamanuia le litio Samoa ma le ngaluenga taulongolongo, ai mai se lau au auna i le nei afi, le susunga ia taitu. Whamanuia le taitai o le sauninga ma le tapua inga i le nei afi. Ma ia taululu pea lau au i tuli manu e whao le lalolangi. Ina ia mawalunga ai pea lau vi inga. E whavavau. Amen. Tātou tu e pese atu le pese o saunia.
sina upu mo i tātou le ni a fiafi. I sofa mamalu le tu taspa ia le tamale alo ma le angsa. Amen. O whaunga ina le whai upe tōs fu ma le lua, ma tōs fu ma tōru whasinonga al tusi whai te wasu. Le whai ma matua tātou te mafau whaua atiri ai, wha pealo na whai tauina. O na whai mai leo tusi upu i a te ia. Ali a oe le awa oe. O le tonu leo e whetalai maina. Wa e tua tasi lava le atua. I lei lava se tasi wana au ia. Ia lofa fo ia te ia ma le lotu atoa. Ma le manatu atoa, ma le malosi atoa. Ma ia lofa i le lua te tua oi. E pei o ia lava ia te ia. E sili le i taulanga mu atoa ma taulanga uma. O lo whautala ina le manatu au au le nei vai aso i lona whai tau whai mai. A nga i atu i le malo. A nga i atu i le malo. Ai whai mai le manatu au tu o le nei lava aso. O le malosi o le tala le lei. O le tala le lei lava i e lona whawinga ina. Pe a whamatala ina o se tala e whaasino ia Yesu ke viso le alii ma le whao. Tala lo whamatala ina ai le alofa tu no le tua. Na whaali tino mai a Yesu le alo le atu. Le na liu tino tangata mai. Mo le lalo langi ma le whana o tangata. Ini e tongi ola ina. To e mawal so tanga ma whana ma le vāvala lata. Ale tangata ma le atua na mo sia talu mai le lua i ansala. Malosi lau tala lei. O le malosi a fua mai ino ua pai mai le fe au ta ua i loto ma manatu o tangata whaalongolongo. Whao sofia i le langona fetiti i o tangata i le fia ma le whaanga e tia. Ina wali ua le ola tuai ma le loto tuai i le ola watoe fuata ina. O le winga o leo fai tau. O le malosi o tala lei. O le mana lea na te wha malosia. Le o vai ina a wha vai. Mata wau ina a mate. Le wha moe. O le malosi foi leo tala lei na te li ua le loto whano noa. Matafi e sea le loto mawhatia. Mai le mawhana. O le lofa lavea e te pu e ai le ola. Ia tupu ai le whātu e tua ma le mautino. I le malosi whale nganga. Wa fua mai le mana o le malosi o le tala lei a ke viso. O le malosi leo tala lei. Malosi na te whaafiso ta ina. Whaafea lo whani ina loto o vai ai ma whivai taua. Ina ia maua le nofo le lei o le whanau ke viso. Malosi lava fo i leo tala lei. Na te ngau sia. Whaato i laloina le loto whaasau sika. Ma li ua le wha maulunga ma le ola le whautauta. I mafau whaunga le lei ma le sangato. Le malosi o le tala le lei. Malosi e tapu e hai le wha moe. I atu putele le oli i le ali le atu a soifua. A la fua i mana atu na tunga o tu manga wha pau o le vavau. O le na. Le vaenga le tusi le na whaitawina nei e le afini. O lo ta uai fe lafo inga Yesu ma le tasi tusi upo le lotu iutaia. E winga le mata upu tau tu la fono. O lo lima taita ina ai tapo inga le lotu iutaia. Leo to e po se lilo. O le tusi upu. O stangate ta ua loa tele i te tono le li o le au iutaia. E whaalolongia mamana ia le society o tangata. Ono alona to finga mal to mai i le wha mawina o ta upu a noa. O lana whaiva lo filima o le tauloto ina o tu la fono uma. O lo wha vai ai sauninga o le lotu iutaia. O le langona me. Mal wha sausili lea le tusi upu i lana poto. I le loloto lona i loa ma ta upu wha loto i fale o manatu ai lava o ia. Na o ia ai. E loa wha matala tu la fo. Ma fuanga fo i lea. Whaalonga atu le mata ngō fio whelafo inga Yesu ma tangata whaalonga longo. I le whaasoa le ke viso.
tupu ai ona langona fiti i le fia tofo atili i le sila fia ke riso pe fa pe faufonga na manatu e mai leia ke riso ni fa luma ma tau sua ia tangata ia Yesu pe ale maua le ke riso le tali o ana fisili ata alofa ia ona mafufonga fai vali fa popo ia ma le malosi o le loto son fai manatu i lava o ia o Yesu o stangata fa tauva i le stangata tawaloa i le stangata mamalu pe o ia o le tusi upu e amane ia ma fa alo alungia ai talo fai ma fufunga fai vale ia lilo ai mana tunga li lei talo ele langa maa ngalo ai a te ia, lilo ai a te ia, o Yesu ke riso. O le alo tu tasi a le atua soifua. Mai le foi se mene nefu di sila whanga ati al ke riso, o mea uma o le langi ma le lalo langi, wa o ia lava o le mata i sau o mea uma. O le whanga leo mea le lei uma lo lima teita ina ai le soifua manuia. Ma le toa file mua le lalo langi ma mea uma lo atu moi le atu lau. Le mana le atu fatina. O vai ngai al tangata le tali tonu. Na fia su e ai le sila fia le ke wiso. Po le ale lo loto lo ta oto ai lona soila fia. I mata upu tau le tulafon. Pa mai lana fesili sango le ngole i ai Yesu. Po le ale polo a inga sili polo a inga uma. Ioi. Na le tulafon o au pito sili. O lo iai lo tula fono uma fa vai el tapo inga yutai. Manino il tari Yesu. To tasi lava le atua. Ma lei fu se tasi na o ia lava. Wa lava ma te toe le atali mo le loto sai ili masai a fauta. E le ngata ina to tasi le atua a le atua le na ia lofa iel tangata ma le loto atoa. Tu iai lo na manatu, whaopopo iai male malosi umalava. Whaatino ai mea uma mole lelei. Ele se fasi mea, ele se awhatangata, al tangata atoa. Ile tino, loto, male mawhau. Mea ia mo, mea wha mua i le atua. Mea ia whaatino ai le lofa o foina atu. A le tangata mo le ali le atua soifua te o tasi. I liwane tu langa lona lua tu la fono tilo i lo tu a oi. Po whape i mai. Le tu a oi tangata ese. E mo miel fai ei le lofa whaatino ei le lofa ma le anga le lei. Pēna mana o iai le isi fai mai i ate oi. Ioi. O le malosi le nā tala lei lo manatu. Tā ua le nei tu la fono. O a vea ma tu la fono wha au e whai mata i ala i a le lei ai oe ma le atua. Le lei ai oe ma le isi uso a tangata. Le malosi le tala lei. Le malosi lava le wana sa ve wina le loto masalo salo. Ma le peti le ola sai ili masai o le tasi le isi. Tinei ai ma le manatu wha pito. O le malosi fo ilea na te sofa ina le pule fal tu la fono. A ia whaatino mea uma ilea lofa wa ato toa. Ilea tua soifua. Atoa ma le isi o uso a tangata. Tele ilo le uso i le tusi upu. Pe wha mata na aulo na manatu i le vaenga lo na lua tu la fono wha aulo. O lo a mana i ai so se tasi. Pe en foresi atu i lo maa mea le ke viso. Ai na lava mata toe le fe au tau longo o le tala le lei. Na tai ai fitalinga fefeu ma sinu i ai le loto sa ngole si uso. Si i ai mauna lima wha pe ifu. O malie ato toa. I tali wa tu ina atu i ai. E ma eu lava le maa losi le tala le lei. Le wasa sofa ina le tatu nunga ana mua. E winga le maa losi tu la fono.
mai solo le te malo to i lalo ina wai loalan se sei. Ma walunga lava. Siri ese le malo se le tala lea ke viso. O lo faa vai le alofa. O lava i taulanga mu, taulanga umolo faa tino ai soifua tapua il tangata iu taia i lea tua soifua. Tu sai ma faa vai o tu la fono le lotu. Ka mai tau tinonga le uso. Siri ese lava le malosi o tala le leia Yesu Keriso. O lo faa vai e soifua ofu inatu o tangata tapuai. E ala ili alofa o siri ese lava lea. Ioi. Le longono o tu malie. Le toinga ngana ino wana iloa. Moni lava mfa mao ni fina ngalo faa lia o le Keriso. Faa manatu Yesu ile uso. Ni wale to iai lava seisi tali. Tala Yesu. Te le vava maoi. Mal malo le atua. Nā liwi. Kal malo lo wha matala ina i upo stasi pese fai mai. E mamalu. Malo le file mo. Rono wingal malo e maua iai le malie ato toa. Pe auru fale iai le tangata. Alfa fangu le ke viso mo tu si upo. E le lava ina na i loa le malo le atua. Ma tau loto upo le tu la fono. E winga i le atua ma le tua oi. E tau ami e tonu ina ai le tangata le ai. Mo mier soi fuai. Ma ola i te tonu. Ina ia whaatino le alofa wa ato atua. Ala utuo le nei lava vai aso. Me a nga i atu le malo. Lona winga. Ia tuu le wha palapala. Ave ese le wha fiu. A ia soifua i le ola o le sa ili malo. Ni ia whaia fina ngalo le atu. Ta oto mai mo i tātou. Whaatino le alofa wa ato atua. Le nalpa iai le aingo le atua. Lau whaafonga anga le fiafi. O se whafangu le nā mo i tātou. Tātou anga i atu le malo. Le malo le atua. Le malo e pa ia. O le malo e mamalu. Le malo fo i maua i le file e mumoni. O le malo le nā e tātou anga i atu ia i ne ia whaatino. Ma soifu ai le malo si o le tala le leia Yesu Keriso. Tapasa ina ai lo soifu o malo ola. A le tali lava fo i lea e fisiringia po ai le malo. O le malo. Whaasino ia Yesu Keriso. Lewa vea matupu. Le malo le na. Mo mia le urufale ia ini. E tofo di sumalie. O le alofa whaatino mo le atua malona fina ngalo. E ale ngā wa i atu o tino, loto. Ma le mafo fau atoa. Whaatino lona fina ngalo i le alofa wa atoa toa. Le ngata i lea. Alofa le tangata lo e so o tau au iai. O anga i alo whaatino le malo le atua. E to e tawa vai ai pai ma la fai. A le malo si lea le fati o le tala le lei. Fa ali tino mai e Keriso. Mo le lalo langi. O lona soifua pa ia. Le nasa ina ai le ala fita le kalevario. Ma liu whalava au i lunga sata. O tanu mia le tunga mau. Ia tongi o la ina le tangata ngasala. To e soifua manu malo mai o ia i le oti. O le alofa whaatino le al Keriso. O ato e toa ma le lei. A le ia ina ai le fina ngalo le atua mo le lalolai. Ma le wha moi moi. Ia toi a fua ai le tai au fau le lenga. Le vao le tangata whaatau wā. Ma le atua soifua. I se so tanga mawhanawhana ma le vā walalata. A oe mau ma le atua. O le alofa lava fo i lena whaatino e le Keriso. Ia tino ai le wha moe moe mo le isi uso a tangata. Ta le pe se ai le manatu whaapito ma le whita ngā i o le tasi le isi. A ia fusia i tātou oma. Ni whalawhaninga moni. Ma le lofa whitau sia i o le tasi le isi. O oe mau. Le tino e tasi a Keriso. Le malosi le nā le whatu le tala lei. Whaali tino mai mo i tātou. Ini ia tātou mo ai le file mo.
Mo wai le manuia. Ia te ia i le au noa. Ono Yesu. Amen. Si o tātou talo. Whawina la mātou whi au le ne a fiafi le li ilo mātou atua. Whaftai lo whatasi mai. Whamoe moe pēle mana lua nganga whasosoani. Tau tolo ina la mātou ngā luenga. Ia alu pēle mana lau tala lei ulu fie loto ma nganga lau whanau whalongolo. Mo wani a nganga mo lau fiu. O mātou sauni foi. Fufuanga whamoe moenga. Tu uole ni no whātai tasi mā ngātu tangata i onala. Mai se foi lau au auna wha tu le foi ni e fiafi mauntiu te whai. Mātou te talo le atua. Turi loina i mātou te teo tasi lo file mū ma lo manuia e leo no. Mā futa ina i mātou le mafutanga mā whanwhana ma lau fio le atua te mā le alo ma le nganga pa ia. Nei māsou ma lava se o le whawavau lava. Amen. Leona Kalesia pa tonga ke siano sa mo mare pi anga vai lima sta se vi inga lo tato tuo pa mai atu ai le tato sauninga no tu ngalue ia se ia umai tata yo sauninga ne pia pe sunga pe au ya ling stone pia va ai tu i basa
ya masel matango fie po swinga po nei ya fia pi pa ponga mano le atunu ya non fa nau ya masel labo ngana ole tumaita ia Elena lapo sa pe ngai mar pa to wino fiong pa ia lo ta to tua ya malisunga le ia o fa oli ya Deborah Samasoni ya sa pe ngai mata to tar sanga ni po ia fiafi ya Ver pa ta wa una fa ma fonga pa leo po lenga le radio Samoa ya mesole atore tu no le fa ngai to to fi le tua ya mo le atu pa maloma pa tai lo sunga fa au Livingstone ya ba ai tu basa Manor ta pena e maise le to to ma po il pa nga ino alon pa na o kanesia la ngona le me e maria i lumba pa ponga le ni fo ne fi e leo se vi inga o tangata ai o mo lunga lava me ano fo anga va ane ni e fo ina i alon pa na ai maise lava nga ngana lu ta wina i fo i alon pa na o lo fa ponga mai fo i le kanesia ma le kanesia ya maise lo ta to no fa nga ino le ngana ma tango fie ba to fa ma lo ma pa tai e la sunga vai pe au Livingstone mai se wana mpana ni fia fila fine mana tali ya anga le le i ma ia fo ai pe le mau tele la sunga vai pe au Livingstone ya mai se olo pe na fo na etape na ina bi inga lo ta to tu ta ta lo asapo le ka e pa ka sa i o to la lo ta inga sunga pa pe ngai ya to milo ya mar per to ya mo ana maro le ka le sia ya batu pa malo mar pa tai malo ta pena malo sa uni o fionga pa ia lo ta to tua le o to mta wina i pe le soifua mo ta to bona ya mai so ne la langi le tu ma lo ta to soifua mo ta to bona tap sa sili le ya o ala me tu pu mai fi ta pa ta lu ta wina le soifua mo ta to te mapua i ia fionga pa ia lo tātou tua he maua ne pa mawhana whana, maua e pole pa malosi, ia e meise o tātou loto tele whaia lo na pinangano, mātou e pa maloma pa aptai lo sunga pe pēau, ia meise o hanum pa nau, i nefia fi pa longo ma le toa, mātango fie, ia le paitau wina o fionga pa ia meise fo i o tātou tātou sanga, mōria nefia fi, ia mātango fie, mai e se ngā ruenga tātou tupaia, tātou lava ni au ona whātawa e maurunga vi inga fo i le atua ia batu wha maa lo mar whātai anga lele i lau sunga whai au levi mar whaitua ia lima no whaalo ia me se fo i se tasi fo i o waro lo vea fo i masunga i wha i Amerika ia mone te alo whanga ia se tu mar whaitua maro le kāne si o lo ngā lua i Amerika me se fo i nisi o alum whana o lo ngā lua le tana lea Jesu Keriso mnuia fo i le so fo i ngā nuenga a le Pai pe au por sunga pa penga ya to milo ya marpatua ya mo ana mesel maru to ya kalesia mesel lama la oino vi inga no ta to tua mo ni fo ya no pa nau ya lo penga e fo i ma o onga fo ya onga la so ta ya pa nia le ni ya ai batu ya le nei a mano le lo sunga ya mo fo ina ya lo anga na yo ta to ainga a to kalesia mesel na yo to kalesia lo pa penonta po mai ya meso na ya no pa nau la po ya lo anga ai o la matua ne fia malenga nga fa no fa tai Tai tele tai tu la sunga le o mo fa manianga. Ni fia ya ni maso salo foi. Tu sem fa manianga ai te fia mo ya ve ne va no fa tai la fa no dei. Ni na ma. Devil. Oh. La wone unisi o le fa na la fa senga fa pito. Ah sai. Ia o le manatu foi le si fa nga fa malui dia lama ni sul fa la fa pe o le fa ya le o ma tu mai le ai i ri tu ma mai ne te mai tu ta hu hu le ai ai fa tai tele mo le ava no mo i ma tu fa nga ni fu ni ava no mo le to ia lo fa anga si o ma tu e kalisia te ma tu tina ma tu te ma fe lolo tina fe lolo si o la vai fana witi tono le kale si o tahua me se foi mātua whalenga. Mo le atolo whaanga manuia tele vai aso maona whaiva me tiu te whai i iai le file mua le atua ia te o tau uma. Whilo i pe tātu i tau sanga i leo. No, mo le foi alo whaanga mo ainga m whanau o lo ia te numa mau ia me se foi whanau o lo i le loi tauranga ma wei mouth ma mato ainga o mai New Zealand nei so stuff i ai le file mua le tu alo fa foi si o tolua tina le ainga i leo atolo na malo si nei aso i anga le lei le tu
Te whaafoisia no na malosi. Ia mesi se o whanau o mātou ngā mafuta pe le au noa. Manuia tele vai aso lau sunga le awao. Mtuti a mesi fulu ni afiafi. Ai la. Malutia lo soifua I awanga le lei o le atua. Iwai me o manuia whaafitai fulu tina. Nei o mātou whaatasi ia maa. Maria uso ia Filimoni. Le moli mai no whanau. Ia, le lei le atua I fufuanga whamoe mga uma. Mai se vai aso ma tu te fai. Ia se au te whapa ia tu lea. Ai si moli atoro whaanga si o whanau lea teitu. Ia le lei. Moli. Ia. E mua na whaftai ati e whawhiaranga I a Livingstone mole nea manoa wa māmaua. Ia mole atu lofa anga e mwhaftai atu fo I a taito mole nei hawanoa. Mole atu lofa anga I o mātua. Whapea fo I o uncles ma aunties kausonga. Whapea fo I lo tina matua o lo matamata mai ole whale. Ia, whaftai mole hawanoa. Ia o ua alofange mamole atu si o tina matua. Nana noa, ma nana fia lele ia. Ia whamanuele atu ia te outou, te alofatele ia te outou, whaftai. Ia whaftai lama taito mo le awanoa. Malo. Nia to I tu lao nia fiafi me tu te whai. Tai. Ia, anga lele le ilungo ala, au ni a vese atua le ala, le atua soifua. Ia, pui lo soifua, mese lo o waa ialum whanau, mese o mātou tāpua, inga po ne fiafi. Ia, muli po I mano longa le leipo. Ia, pape ina po ile vai aso mo pe au dia, ia, mua au muli au no tātou tua. Ia, tu sai po, ia, mai po I pasa so a kwa sa, ma le aso sa. Ia, la tātou pe ilo ai pea, ai, manuia nama le apiapi, pasa I po ia. Tai lawa, ia. Ia po. Ai.
Sacrifice
te o foina se pong mali on patau o September. Le voi mai ngone pia pia le sa le sabalo se te ma lua o lua fa taimi tu mai 5 minute ta le tu lai fitu tu le radio Samoa su 5 I va toro amo mana toro mnian manu ta tu no me so le na o mapu atu I mo to malawa ta po inga le le so le spa io le ri ta tu te fa no manu le lofo le ri tu fa tasi ai o tu pinangano mo ta tu no to iam ta tu atu le ri fa fo lona vi inga fa manu mar fa chai ono mea no be inga me sili saunia mono to soifua mono tato wola ya mezo la singa le ulfapo mono fale manuia me uma au le tia me uma fatasi mai o tato tua pa malo si tapo inga we nia ne yaso le lofo le li ya le ngata le la funga le to le tua so sto vine to swina le vai o soifua ma lor pane ma lor fola ma lor tala yatu tala leia Yesu Keriso ola ni nganga mo ye lo ma lo fa tai mai nei pia abel bi inga ile tua ia no le tanto fa ma no losia ta po inga ile sam le sa fa tai fa ma losi am sang bi ai pe le tua la to lunga la wala ya pe ma dio to sa a fa nga ina telefoni long po ile ina pe le manu tanto no ya ile pia fa ponga lo fa italiana na mai so fo mo lai taito ya le tam fa lava tu ala lo atu le radio Samoa ya pule a kamalom tua o solina tu la fono tu na tanga ile lungo ala ya mai se o fa ai lo na lo fa ai lo mai ya malo ta tu no ya tu la fono o ni o ta solia lungo ala ya mo ni e fa pena o ngi yo mo ni mu yo e mo ya ta wa sa lo wa lo empalai ya ai le se fe foi o le saunga le mua o lo mkwa ku le ya o fa nga ina telefoni fa la lave supu mai ya ma wa po lo so fu no fa ta man lo ta to ya o le ngata le ya o tong ta po le ya ta to sala le me ga ke fong ya mai se po le paka se mana tu le paka nai tangata le ato to ma no si ya nga se la uli mali mar kai minge ya o ki topa o le ka o le fane le sana pe a mo ko ki ya manu se la mola so e alu e pia mo ko foi mai ko sa o ke lang ya lu wen ko ko foi mai le o mo fixe la uli mas ya pe o nge ya o topa o mai fo nga se ka o ko ya e po so ku la fong ya la mama e to la ko mo le sai no pa ka nai tangata le atu tol malos ya ai la mga ba penga le 2 minggu ke la koi paka ko sau ya le lama tanga le lei ya le lama lo ong sai vai se paka yo ke le ki ngai ko ngi nga sa ke ya le se la ulima asala ulima sul lima o to atu betelea tu betia yo no fa mana ne ta to na tu la fono ta to ia pe por fam talanga po loia ya o linta ya o to na la bo ta to o lungo tu la pono le se si lungo tu la pono e a oni fa do sasi ni longona e a oni fa se me le motino fa i ungo le lei e te mau ai fo le fia le umo le aso mau lo fia ne anga i moto malo ne fia fa mnia le ni tau tai Yesu yo to sa ne fia fi e a fa tala patu ya sai ni tu le epa ma puto mai mala inga lungo le apio polinga pe po ya monti a Fenicio manola fa tai maputa mai i o ka peka pai ngapa mare ainga o lo maputa mai Timaru ia pena po ia i o tui le tupunga ia o lo maputa mai i Amerika ia sauni o tō sa pati a tai au i o tui le tupunga ia lewa mai el matou sa pati au te ronei ia Amerika sauni o tō mora tai au kisa sole pai lai tō le lau papa i North Shore ia mahalo lava le maputa mai kisa sole pai mare ainga ia pena foi o Monti Feniciolo mai mo mai kanata ia lopo tele atu ma no lava le mai mo mau mai ia tunu mau pa pena foi ia nisi o maru le tunu lo pena mo mai ia lunga le apia polinga ia lopo tele atu mo o tou ele ne foi fiafi ia al sua fa maru no tato ni Yesu Keriso e pata lopo tu ai so se mautanga sengase i maoto malawa pa to lian maru le tunu ngase o tino ia te ro nei ma tunu mau ia leia se me lilo sil fanga no tato tua o ia lama o fo mai ta to te sulu fa ia
ma le taritonu, e oi, lo whātua tua e te mano lo ai. Pea labo e ngase ai, so se maota ngase I maota malawa, ia lofa atu le tātou pōrklame, tō e lungo lo moenga, ea, ma e au ngangi atu I le li, tasi lua, I nia upo e te tau mwhai atua I le li, o whaafonga le li I lau titano, lo fia mano lo, ia lofa te natu pōrklame, ia aturone, au kinani manu tūtua oi o atunu e mamau, pea labo e ta oto ai o ngase, I lo ngase ti ngā maptiang, ea, o le atua laba tātou te mapu iai, I ona a au wha mano lo, mona au la vea, pa iatu, pa iane, pa ifo, ya, maura tātou mano si au ni ngalo, pa po ilvi inga, I lona manatu mai, ya, malo nanga le mai ai tātou, nuia o tō umalama o whia ngai mga singase o tino, lo wha tua e te mano lo ai.
I whaawhia mai ali I fō mai E te ae fōi I le tinga masani Iesu e uana o oe Lo unei toi whaamoe moe Ua o usulu whai atu yo a ao alofa Iai mau I lau whaamalolonga Iesu e o mea nei o au e tinga O te whaalongo atu I lo ulu apa E vevela I mata se ia o ina pongita E malama e samata pongia Iesu e uana o oe Lo unei toi whaamoe moe
pa iatu o Yesu ya joy. Manava mailo wali ie. Manava mailo wali ie. Manava maia o fofonga. Ia te a ulau au au na o. Manava mailo wali ie. Manava mailo wali ie. Manava maia o fofonga. Ia te a ulau au au na Yesu Manava mailo wali ie. Manava mailo wali ie. Yesu Manava maia o fofonga. Ia te a ulau au au na o. Manava mailo wali ie. Manava mailo wali ie. Manava maia o fofonga. Ia te a ulau au au na. Ia te a Manava maia o fofonga. Ia te a ulau au au na. Te au, le au, mane.
Se pangmani lang papayang mai se tato mo tuno o deni ie tau si mai. Pa mai antu white pork lambe o si singa. I mautanga singase, ta wioni bi inga. Pese paleanganga, whai ma vai marua e ta oto ai lunga o lo moenga. Baba ia e mata paleanganga. I le whamaoni o le lofo le li. O lana whamano longa o lo wapenana. Pa iatu, pa iane, pa ifo. Mōra tau manosi, mōra tātou manosi, tātou te au onai mō ia malona pina. Ngāra lofa tene atu programe, ia te ronei, au krani manu tutua, io atu nu o mamau. So se mautanga se ngasi, mauta malawa, lofa atu atua e te malo loa. Se pauponga nei programe na sa moa, pēr tātou lia i lea lofa, maneanga le leio no tātou atua. Loa spruono minuto o te ale tulai pitu, tautua de Radio Samoa, so lima e vatolo a mo manato lo o manuel malo tātou tuno, e meso le nau i mōta malawa, to e vatu pa manoma pa tai malo le tuno, pa manonosi ai i tāpua inga le ne aso, ono aso ngalue ai tasi le aso, pa moe te anu ai, e te tāpua ai pa tasi mara uso, tu pa tasi o tō pinangana mo tātou loto amele vi inga o le pa manuma le pa tai, mono mea matau ona be inga i lona alofa tausi mai le uru whapo ma le uru whane le neva yaso au re tia mea uma i lona anga lei ma anolfa ma anosi tāpo inga ia ma spoi leo pangaronga pa ia le atua ma anolfa o fona a lora tānai a pionga pa ia lo tātua tua mawani nganga mo iang lona ma anolfa tai a dalabantu ia Robert Pink ma anolfa ma mai e o toilet punga mai Amerika i oe nau sauni o tō sa pati atai au sauni o tō pingano ina ia maua pile mō le rei tana o tō pingano ia wā lama te eino a pionga pa ia lo tātou tua lofa te le atu mo tō umalama lo o hewa mai atu e mau pa dalabatu sunga a sua vile piti marapatue a Maria ea marinopoalo ea mai ngele malo le maptu mai manuia po sa pati manuia po inga venga io fai vale fiapi sua pa tai maptu mai o le UP36 ia o lo manuia mato i California na ua pa manuia tu to sa pati mo tai au lo fa tene atu ia pa tala pat po la sunga leo a inga apra amo leo para tanga i pa tai lo sunga petua falo pa tai maptu mai lo fa tele atu mo to America pa tai lo so ya Dero ta mai marpatua papte tele lava leo tu fulangi la se mete vatu mo so o le mau ia papte le lei la son tato fedo ai ia o ta pata lo fa me sili we si le mai i lo pata va va ia tu papte mo me anofa tu ina mai tele onisi o lo a vai po engano e te au te lamano pa tu le tu fulangi lo tu anga le talo pe mo e o anga le mai i lo pata va amle ainga tai me fedo ai ia papte po ina sunga Dero ta mai ma tu mo ainga ia tato fedo inga na se me tu fo i mo la ona ia pa ia mo bi inga le tu le to anga le papte ma tu mai kisa so le pai nai tu le la papa papte te lava ma tu mai sa fa i mono ia lo te le atu mo to i me pone papte ele le mai ma puta mai lo to taria ina o lo pata va i mo to malawa so lo sami ma inga ia papte ma lo lava le ma te mai ta tonu sa fale ma ta po le aso ia i pe lo ta to tua ia me so le malo le tunu ia Selina asiosi ma le inga ia ma lo lava papte lo te le atu ma lo lava le ma te mai ia o po le aspa ia le li sa ni fo i me tau mo le tu lo le ngana mo ata yao nga wenga mi so na yalum pa nau i ya onga lo to mo foi ya mai o to foi le white sunday o mano lo foi na yalum pa nau mai onga tioni tau ti mala inga a te tele lama lo te atu malo le ma te mai le ngata lea o ai foi a Julie Sarah Sport mala inga ya lo patu sarona muna ya lo te atu malo lama le ngata lea o malula lauto fa ya malo lama fa tai si leonai ma te mai o lo nia manai tu o lo ma puta mai ne pia pil tau tu ale Radio Samoa su lima e ma tolu a mo tai bitu le mai ap tonu lama le tu nai fitu au ene aso i fu mo le no
Ea, maula manoa, te le la manoa pa pe o iainia soi foi fi famnia le savalo se tema lu o lu fa tolo pitu tasi lima i vatoro numera ia para mai foi au ni ngaro tato email on the air at radiosamoa.co.nz ia mo le lava fa tai Louis Robertson ia mala ainga fa tai tele lava ele maptumai lo te latu mania foi poanga o le afiafi ia tolo pitu tasi lima i vatoro numera ia pa fai o iai se aso soifua e fiwa amnia ea ele yo le soiva te au pe au le lofa mreanga lero tato matai eo e a patia lo sa le ia se ala uia tato voa e le li o ia lama lo tau tai lo tato sa Mama
Si pong Maria le kani si pa tonga ke sana Samoa mai Banquet Bridge nei vai ngone fiafi o le asa e a por pola sa uta to yai la spalo se te maru o lo fa maro pa tan maru le tunu fa pong mai a mesi lo to talia ina lava o le tautua le Radio Samoa so lima e va to a moto fa ta lo fa tuai nei vai ngone po o le asa. Ja, ia le ri tato maputa longo pe amu ngalo ia mese o tapo inga le ni aso te tonu sa tato mo pe file mo le ri ia mese o top sia I tato ia mpa manga pa le nganga sa pe na tu pitau fa o le ni aso tato tu fie o fale malu pa ia o le ri fa ponga mo fa longo lon mato ngo fie ia mese le la ngina ele au penga venga stofi o pole o sulu yo tato vai mam lama yo tato wala tato pia talia tato sai nai to soifua mo tato wola pale nganga batu fa maloma fa tai fa man losi ai tapo inga ya mo mano longo pile mo nei po ya la to po ta pena mo nga venga au dia le aso tai o le tai ya fa dia le ri am so na ya no pa nau ile anga et po I mo onga ile aso tai au pa tarbati ya lo to mau ba no map to mai kisa sort of pai lai tu le lo papa Louis Robertson ya ma no la pa tai de ai foi yeli fa fili yeli fa lili ya ma no la pa tai map to mai yoasa la ulu ya yeli a no la pa tai ila to umala mo pa pena na maputa mai longa le apia poringa malunga le YouTube channel ya alofa te atu
ia te o tau whaapatani mapatamai me sipu o atu no e mau i alo papena o na mau maritau tua ane Radio Samoa. O le porklame le masana ratu le valu e aluatu le tu la sepulu manamano le upumoni. Ele o le valu la le pora Sunday i o a umana valu nea sa e a ono winga o le a sa so ai o le sepulu anga le sutas ono winga o le valu sa iai le sa le na tuna etnei ia le pora nei ia au binatu ai pe atane tu na sepulu porklame na pasta titi sa le pema patu e atania ia apa le valu i le o nei o le porklame tau longo atu pasta mo vai mika tani tu na iva to e faolola le ulua ia lofa ia so mal porklame mal malo le moni pe ona failo atu ele tau tua fo e pasta titi salpea mal fatua tania ia ta tono lo manuia lava le malo ta to tunu i le fo i a fiafi ia malo fo ta po inga ia se tato All Blacks io moni lava ia saunoanga talenga ko o so e fo le la ia le ba ba ko ko milionga le usa i ai se kanga e pasanga le muinga le la kapi ko ngi sira ia se o pipi ka se me o ke le ko o ia kulanga ia lava le hello fire All Blacks ia ele mo mba ya na to umana sa pa mana tuina aso soi fua i le so ya nga leleli soi pa popo nisi tau sanga stele soi fua ta to volai ia ta to man tua pe ya pe ta to e fa ya lona pingalo man via tele to waso soi fua pe se le mo to e matau ti hoe Mata utia lava oe si ia elo uloto ia vi ia oe e mata utia lava oe mata mata utia lava oe o te ifo tapuai i lalo o a ao e mata utia lava oe I stand in awe of you.
e tonu mawha maoni oe e tonu mawha maoni lava oe
Silva Maria Karanapo Theological Seminary mai Karanapo America Samoa lau taulanga tabi tula mai lua mi lutu te aile tula e balu tau tua ne Radio Samoa su lima e batolu a mo manato maroli lau tapo inga Samoa e maoto malawa pe lama maputa mai o atunu e mamao ya tonu o lo manuia lamo to le lofa maranga le lo tato matai ya mai se le ua po ne aso ta po inga ile tua ya vai po tele i lotu ne aso ono nisi o po pa tau sa pe ngai ai ya tonu ne ya ele ngalo lava ya te o ele alofa le tua pe lava tato tia ngai ai ma putai tonu e lempo na ngalo ya tato le alofa le tua e ma lunga le alofa le tua e tātou te lea eina e maulalo e le mauruina e lau tele e tātou te lea o poina. A le lofo le atua. Ngataranga ngana e lempa on tātou sulaina. Ni aurupone a rio o ia lea tawia o se mea i longai. Tātou ave pēr wha aptai o wha manu mane i inga ia te ia ono me sili sili nā te saunia e loto soifua mora tātou wola. Le ngalo ia tātou. Walama pi tāng paing tāo le ala, tāo wasa le tātou wholonga. E le psilingia le pa maoni o le alopa, o le atua. Hei tei me popole le tātou wholonga o me tupu mai. Alo sila mai le li. Po pēa ngai ai, iau whai unga, mausa i linga le ne soifua. Tasi ale ala tātou te uia. Tātou te ioa i le li. Wala aulo na lava nganga pa ia so ane sili lea. Ina tō soi fua mo na tātou wala. Pa malo pa tai malo fo lau. Mai se o nei o tātou tu āsina sina sa pia ngai mana malu lu ioe. E la ngona lava i tino. Le alofa atu teimi o tau wasa toa malu lu po ea o le nei tau sanga. Ia le lava ua whaanongo ina le mō malia tu po i o le malu lu. Ia le po tu ai mai po le mafana pana. Ia e malo pa tai ale mamano le tunu fo laula pono pa ia le tu nai fana witi ya mai se lavo nai o tato tu asina sina sa pe ngai mo manulu talo fai ele fengo fie on to ale fie auto ma putai ne tunu ono le manulu fa mai lavo to lau elen to so fu ai mi tato bola ai ma fana i te meu ya le lofo na ya lo fa naulo ma putai to ne no ya ma no lava le rau leo tātou wāwa ai atu foi e le tau māwhana whana e manuia lava le tātou pōlanga e awa lofa le li. 5 minutu te ane tu lai balu o ni ngalo apa le balu o le tātou proklame tau long atu pasta mua mai mika tane tu lai iwa toi whaolola le urua e alofa sunga to ine e a fiu kuini ta ala e sunga to ine e a toala po wina pao punu ta tane tu lai iwa tane tu lai spulu hea o le proklame manumano le upumoni pasta titi sale pea ea ona tātou tau mā mai e po ilea ea maranganga whanolo e whamalo whaaptai. Mori whamalo whaaptai i mātua umalama sa pe nauna wha uu o lato walum whanau e rewhengo fie pe lapona tala atu i lo sautia le polo la ina le au tu lo a o le taimi lea e malingi o loi mata e leo se ita po le awa e to e a mapo fau i lo sautia le pola ina le au ngalo loi mata o le fia ma e la ngona i le alofa le tua ma vivi i le tua tali mai au tau sanga tauia mai lo tau tinga tauia mai lo maftia le au ma le po le uba mai wa a e malo a onga na yalum whanau batu pa malo ma whaptai i mātua umalawa sa tau vivi nise o mātua ro pena labo on tau pai ia tātou loto telem on sa ia tu langa e o iai tala noa ta ua tele lo tala noa yalum whanau e am wha manatu pe iai o nga ngana tātou no me tasi esere ta ua ile luma na i o loa fine o loa tele o loa pumoni ia ta ua tele a o mai teimi e whamanuia ai i a lato a o onga mga nuenga la poa e la ngona poli fia o loa fine e la ngona poli fia o loa tali maura ngana e whamatala i nailan whaperitania o na manatua le tama maratene le alofa mo leo mātua maratau longo tu utalinga tu lou ia o tō alon whanau ma lofa tai
tama mteinen fa wina wai ua to ai le muta anga le fa moe moe fa me o umalesi ma lesi mele ale amatanga pole na o lesi fo i mele le ile luma na ia o mo le manoa io a o mo le manoa fai a ngata o le ale me ngata mai ai o le na ai te fa moe moe le atua e pe so ni mai io a lo fa longo ia ma stai lo te mamalo tina e te maua i wha mnianga mai le atua. Ia moni wha maloma wha aptai. Ia lom wha nau tamam teine o tau uma ma lole on sai. Wha aptai tau wibi ma lole toa. Wha aptai le on sai. I ne tau sanga i fia. Tasi lua tolu wha pe tau le lima pe umi. Ana umanuia wa e manuia o tau whaiba sa o tau binai. Ia fo ilbi inga i le atua. Ia la fo isi si wha sino manga le li e te tangi i le atua. Po le ane si whaasino manga oe i le nā po o mō maile si whaaspepa to e te talo i sesi mea oe mana tu natu iai tangi i le atua mai tala noe lo ta mā tala noe lo tina ia le alama se mea tau mwhai ai alua se luna wa ngata mai le marosi ia maua lo masa ngā ruenga whao ngā hinai ia wha malo wha tai anu wha nau ma nama yaso wha wina ia anga leile li mana tua tua i pēr le ano le kane sia e paka asai wuri ya na yo to ma tu pa le nganga sunga to ina ya ba tanga pa le ngama pa tu ala ia malo le kane sia e paka asai wuri ya se ano le fionga te akono ya mro kai luaiva ma pa tu ya meleane ba ya ma no pa tai a fine ma no lo fa ya a inga pa ya ma tu ya pa ya kane sia onu ya le tau lo fa moe moe va ya ma no lo sai wai un real tau fai fa wina oi ile aso faraile aso filente nei ya fa ma lo ba tu la fa ma lo ya te ola fine le ngata ile oni si o alon pa nau ya me so ina yo ma tu le e ula mana pa tau toria nga senga so tino le yonga ja kono ya mo kai loiva ya ma lo ya o le uso vale la opción te akono ro sky pa tai lo stalo i lo pontu i le au mo po ya o faiva na yo luano e wa malo e faiva a o tau vina po inicio luano pe o vai eu fa ina ya mes fo ile mai ta ia Mary mama duai po ile aso pa malo fa tai pa niele le silu na e vai ya tu mau per tau sa fio lo sai ya on me si na silon mata u le tu le tanga e o malama mori por fa mano mar fa tai lo fionga te akono mar kai mar fa tua ia meliane ha mese o ainga na lua le fa mo sa fe ngai ai tato e kalesia ia fa ta mo mafa por tato e kalesia sa fi fianga le mor fi fa mene ne ngalo ia tupe menisi tu langa o fi le na o fai me lo fai me sili ai e sho luano ya ma ia fa tai ma tanga sa tato ma putai i le aso faraile, ia, mātua whale nganga wa ia, sunga to ina maputanga, tu ala ia mesula tole kalesia, tato maputa le happy days, ia o whalo longa e masani ai, o lawa tu langa whalo longa i mea uma lava, na o lawa iai, ia lua whalo longa, ia mesula tu la e i le poe, ia le sunga ia pālii, ia pola putalenga punga, pa mano pa putai au e lauso, vane swafa, sai tu to lava, ia mtau moli, pai ma, ponga tau mori ainga na lua na yo tātou ainga i le aso wha malo wha tai o ame ua wha nganga ina o no lo tō alo lofa wha maoni le a fine ia sili o tō ma ai le lofa le atua mana wha amnianga ia toi wha tu tumu e pēn wha amni atu sunga toi ina mara tua ria tele o lua moretikai ia ma meleane lo patua ia pasta tito ya mana pertua ya no foalo mo fo lo kanesia nga no uso tato fero i pea ta vito le mai le su tasi mara afa biluto bote ale tu lai maru afa valo tato proclame pe ona masaniai a taulongo ngatu pasta mo vai vika ya pa afa valo ya manis po lo maputa mai lunga tato apio polinga fa dia deli ele ne fiafi ma le maputa mai le tautua le Radio Samoa ia pese le mo na to umala mo alam pa na ta tin pa wina ile mai investe o le ngata au kilani au nisi o tu tua oi ia fam dia le i to lumnai ia mese fa ino to wa e maloto faiva sa to winai
Ia abel vi inga ile tua. Tu ma oe. Ia ole na. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malue lue. Lo uolo maualunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malue lue. Lo uolo maualunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Lo uanganga whamanu mawhawhetai. O le atua o le vavau na te umau oe. Si ia e lou leo malanga elelei oe. Malulu e mea uma moa u. Silafia e ia o umanatu. Le tua le maunga, le tua le vanu. Bua bua pea olo lelei, lelei mea uma. Lo uanganga whamanu mawhawhetai. O le atua o le vavau na te umau oe. Si ia e lou leo malanga elelei oe. Lo uanganga whamanu mawhawhetai. O le atua o le vavau na te umau oe. Si ia e lou leo malanga elelei oe. Elelei oe.
Tibanga Maria Crichton's family, io e Manatua gets the money. Tavi rai mai lua sul lua minu te mate ale tu lai manu ni ngalo apa manu o le tanto por clame tau longo atu pasa mo vai mika ea te dona fato ni la por manu anga etu le tu lai va si le pira tanto por clame to e fa rola le ulu ai lofa tani tu lai spulu to e por clame man le moni at se mal pa mo tau nunga po lo tau tu nei po e mano lava pa tain maro le tunu e o tu le punga le na pesena manatua ke se mane saunia o to yo mo sa patia tai na America lo tele atu mo to kisa so le fai pa te tele na ma lo anga mo mai ya manu po mano longa nei po la rotua tau sala ya ni po la lo anga ya mano lava pa tai kisa so fai mo po anga ya mano longa le po Ea, ngata lea, whaptai, Selina, Siosi, lua man palo, lopte atu, whaptai maptamai, Selina, Siosi, man ainga. Ea, o ai fōi, ea, manis fōi maru le tunu olo wa pena, maptamai, le vanga le fiafi, o ni ngana le tātou porkalame na, i le a pole valu. Ia tala tono o nisel maru le tunu olo, malanga mai leitu, malaitu, o ke lope, ia misa lama lo tātou tunu o i Samoa, ia, whapei lo e atu, lo lato le tai, lato le ea, lato le ana, ia, le lama ua, taunu mai, ia ua, waifo fo le maru lu, sa ta wasa mai ena i o tātou tu asinsina, meso le ato le tātou tunu, ia, au po ite i so ngaru le ako, pe aka ungu mai, ia, e ka la vea la mai le spring, ia, e maru lu ai, ia, e pa manato pe a taunu mai, o taunu mai, o le alama e maru lu, ia, e le toi fa atu nuino, nai ai, nai o to wainga, e tau mai ai, ia mato e pautu atu ofu mafana pana e faile la vea le tu lole ngana pa ngai na the winter ai la vea spring ia ke le lopo miro mo po kai no so ia fa le la bala ai ia o le sanga le po na ia ma lo la pa pelo e toi la to u ma la lo fai malanga mai le tu ke lope ia so so ta to tro sa mo fa ni le ni wa foi fo fuanga ai o tātou ai ngō malanga mai ai, mas fō au ngān wenga o tiutim whaipo wāna au ele ia, wha amnuia le li i tau nuu mai po i tonu iau te ronea pe au kilani, ia mani soi o nuu tūtu au, ia wha amnuia le li i o la po i sa taimi to i ta diu leu tu, ia wha pēnā lava, manuia o tātou whelo ai ai, ia o manuia po i tātou e te ai, ia manuia lava po whanga, whaptai, kisa sol whai whaptai, Daryl tamai, alo vatu o le uso marpatua, whaptai leanga lei, ia manuia po i mana o longa le nei po, Daryl tamai marpatua mana po alo, ia mai lato malama o lo maputa mai lunga o le tātou api o fōringa, ia o le ngatai lea o lunga le YouTube channel, ai o tātou bibi inga, ia se pa ia la por valu le tātou programa le la tau longo atu. For
Luas pulono milze on tada le tulai ba le wa tapen mai pas ta mo ba mi ka tato por kame tau longo longo atu mai ala pa ponga Samoa. Tu te longo longo atu te alama le tala lele le tala winga i le paola a winga mai le tua longo longo atu ia te oe una matango pie nene ua o maua wa muni ai lo se fie fie sini atu nai do le nei ave Yesu e fai mau tu tu lo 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 talo fatu nei fiafi fa talo fa masani nei poklame il soa fa manu malo Yesu Kristo lo li i mo tatu fa ola mai maunga te tele se ia i maunga iti sunga i whawhengainga mautou whaltua, tu mali i ma whailaunga whaltua matausi. Whatalo whātu whapitoa i ta māma tutua, ma tina mā tutua le atunu. Olu ngāli i fo i ta māma tina, tama ma teine o whanau, se iau i whanau lalo vawa o tātou atunu. Talo whātu fo i so se maoto e maua mail tātou polkalame, lunga fo i upenga ta wha ilangi, po whea lava li i tua lau langi, Fatalo fatu ya te oile suafa malu malo Yesu Kristo le leola. Tonu fo yo to ese, le tonu mo tanga ngase. Fale o tangata matutua, tonu o lau ta avale. Ia o lau mo ta fo i po lau lawa po fea lava. Fatalo fatu ya te oile nei po, tato tatalo. Fafitai mo le avanoa, ua mato maua le nei fiafi. Fafitai fo i leola tulu i mo leola faafoloa. O mātou watunuu, ai maise o mātou tangata. Leisisi na te whao popo se kupita o lona ola. I le popole le atua. Au mātou loa o lau ola whaasoa. Wa maia ia i mātou, wa mātou waulia maia i fo i neia fiafi. Sa ia i fo i o tangata i malu malu tā puai. Whaaftai o wau mātou longona e pe o nei pol kalame. E le fo sia le whaatua tua le tangata. E ola le tangata mi o tonu i lona whātuatua. E tupu fo le whātuatua le tangata i le whaalongolongo, ma whaalongolongo pēr, po lea lava le tele o le whaalongo. O i nai tupu ai lona whātuatua i le li. Whaamanuia mai le atua, whau mai lau au na le nei pō, whau fo i le whaafonga le atunu, ma luluina o mātou loto e whaalongolongo ai lau upu malangona, ma tupu ai pēr lo mātou whātuatua i ate oi. Ono Yesu. Amene. O tatus fai tau ne fiafia maulo le e peru se fulu. Fai upo se fulu ma le iwa. Se i or fai upo e lua se fulu ma le ono. A pelo na fai tau ina o le nei le au soe. Tatou sa o loto e ulu atu i le me sili o na paia. Ono o le toto Yesu. I le ala fou e ola ai ua wha paia ina e ia mo i tatou. I le ie pui pui o lona lava tino lea. Mona ua ia i tātou le whaitau langa siri e pule i le fale o le atua. I nā tātou whaalata lata atu ia ma le loto wha maoni. I le whātua tua ua mautinoa lava o sausa wina o tātou loto nai le manatuifo ua leanga. O tā elea foi o tātou tino le vai manino. I nā tātou tā ofi mauia, i le wha moe moe ua tātou tau tino atu, ma le lefe fo iai. A wai wha maoni o ia ua fola mai. Ia tātou mana tu natu fo i le tasi. Ina ia tau wha tupu ai le lofa ma ngā luenga le lei. A ua le la fo ina le wha poto ina o i tātou, e pei o le masani a isi.
a ia fe faa maa whanai, ia tiri ai foi o na whapea, ina wou tau loa o le aso o lo o tau lata mai. A wā a whaita a tau te angasala ma le loto i ai, pe a umo na talia o le malamalama o le upu moni, wa le to e lava se tau langa mō angasala. Aua le la fua ina le whapoto ina o i tātou, e pei o le masani a isi, a ia fe faa maa whanai, ia tiri ai foi, ona whaapea ina uau tau loa, o le aso o le lii, o lo ua tau lata mai. Whaamlia mai lea tua whai tau ina o lana fionga pa ia, ili nei fiafi. Le whai upu suma le iwa ngai whai upu lusu ma luolo o tau tala whai mai ua tātou sa o loto. O le nei ua tātou sa o loto e ulu atu ili mea sili ona pa ia. Ia, o le tero ni stay me refer tātou o le kaimi ke mawai e ke alua i le langi po wa umu maliu. Au te loa o le mele whai tau ia i tuspa ia e mawhaina e aru i luma o le li. E pe o le teimi o au tālu sanga. E pe o teimi o lau mawhtanga fo lau fellowship. E le keimi le whai lau mawhtanga ma le li. Ia o teimi nai te alua i luma i le li. Le alfa upu suma le iwa le se o lusu ma le tolu. Tātou sa o loto e ulu atu le mea sili o na paia o na o le toto Yesu. E te alu i ai. Mai tala tuspa ia. E uina le tātou laulangi le nei e leo tātou ni e laulangi. Fa mai tusia kolose. Wato e tu mai ke riso na ye uroti o lo iai le tu tau matau. I o tātou sa ili atu ia te ia o lo iai le tu tau matau o le li. So le tau te iai laulangi le nei. A iai te mi te alu ai luma ia te iau te talo. Ma whaina e alu iai luma wa e sa o loto e te alu iai. Te lo te mi te talo ai, te mafuta ai. E sau ti apolo e hasolo e. A ia te ulo loto. Wa e sa o loto e te ulu le mea na sili o na pa ia. Ona o le toto o le tamai. Mua tangaina e alu iai. E te mafuta ai. E se pese na whiwetata le Arnold Crouch. Na masena ku whanongo i. I didn't come, dear Lord, to ask you for anything. I just came to talk with you, Lord. Tēnā teimi se ilonga tau te talo ni mana onga. Ona whatoa e alu le iluma o le li. E lena o le teimi te talo i mō mana onga. Wa lau iei mana onga. Peona o whalonga whai tau tusia. A whaalinga na whama ua tūmu le pakete o mana onga. Peona whamtala fo jisi ngata. A le teimi o le vi inga o teimi o mawhtanga i le li. E peona tātou whaalonga iei. E pei fo le mod vald o le tamititi mo lon tama. E ei teimi pei e whapenai le wingo tamaiti. Me whanai ai tātou mātua. E mua teimi lai laiti. E pei e whamatanana i fo i lele. E sau whaalango i a te oe. E sau kalakalango e pei e li malau. E lai fia mafuta i a oe. He wants to, just want to relate to you. E whapena le winga oi le tua iste, me ele se longa o ki manga onga le ako manga onga ngai alu lea. E isi kaimi, ele ise mea ki o e manatu i te whai le tua. Ai pawale mea o lo fia mafuta i le tua. Le e tau te whalong wha mai o lo ke mafuta. E whapena le me lea. A le wha mai watanga ona e alu i luma o le li. Ona o le toto Yesu. Wa yaila wa ya, o le atali ima le afine o le tua. O le tangata wa talia le li. Wa tanga na e alu i luma o lo tama. Wa e alu i ai luma i te talanoa i ai, te mafuta i ai. E peo na tra ua. O le mana i ai o le pese na e lo umavo fau i ai. E le tio fo i ai Ioane lea peo na i ele so o lea lo faina. O le kele o kaime whalangolango i tama le fatfata o Yesu. Anana e ta ua wha mo le tangata lea lo fangia le li. E pe e winga whapena tama le e o al kaime muri foi. Le ua whaile maa vaenga Yesu, e wha maile mea Peteru, o la ua whai aku ia e Yesu le ungo Peteru ma le mea o iai. A la lawa e wha mei Peteru, e wha whea ia lea. Ia e wha maile tala Yesu, vai e leise me ia kulou, o le upu lea, e leisa ua e whea au iai. E whai talia, ua o peu te whai atu iai, e le oki, ia se i o le unga. Na la wha maile na ta ape e leo le tala e le oti i one. A le winga o le mele, o le tangata e whalangolango o le fatafata. E le o se mana onga e leuna iai, a e fia, e whapena fo i la, whamai wa tātou sao loto. E ulu le mea sili o na paia,
e le ona o au ngā ruenga le lei, e le ona i au whailonga ma lou poto, e le ona o le lei o lau whailaunga po le alama. Ai whai mai ai ona o le toto Yesu, ua tangai ona e alu iai, ua e free iai, e te alu i le mele sili ona pa ia, ona o le toto Yesu, e pe ona whaamalingina mo i tātou. I le ala fou, e ola ai, ua whaapa iaina e ia, o le ala fou, it's a new way, it's a new and living way, o le ala fou, o le ala o le ola, ua tātou sao loto, i le ia pui pui o lona lava tino lea. Mona wa ia i tātou le whaitau langa siri e pule i le whale o le atua. Tātou te whalonga fwoi e i taluai. O le whaitau langa le pule le whale. Le whale le i le langi. O Yesu le nā le whaitau langa le nā. Matauria le ata le ana whai ia Mose. Whamau le ata le o le langi. Ai whamai le o ato atoa ai. Le sa iai whaitau langa ma whaitau langa siri whenga inga tuai. E peon tātou whaitau i le nu o Israelu. Ia mālatou whai ngā tau langa ma whai ngā lotu. Alala whai mai o le pattern le ngā. Ia o le whale mo i la le langi. O le whale whaatai ta i le nā. Whale lea le ta ua le tolu o na vaenga. O le vaenga i whafo o ngā te tonu ma le me siri o na pa ia. Nā whai lai whai mai tusi peteru. A o iai le whenga inga tuai, e le te talaina le whai te toa lea i le me siri o na pa ia. Na te tala Yesu o la wa sau whai le tu tau matau, a le la wa tanga o na e alu iai ona o le toto Yesu. Hallelujah, whai upo lua. I nā tātou whaalata tuia ma le loto wha maoni le whātua tua. Ua mauti no lava o sausawina o tātou loto, nei le manatu ifo ua leanga, wha sausau lea, whaasau le toto Yesu. Talia foi tau te masani e le tala le whenga inga tuai. Whaatasi na alu le whaitau langa siri me siri o na pa ia. E le ngata i na ave ia le toto mo le tau langa le nu. E whai foi sana tau langa. E alua i luma o le atua. A le lefa mai i tala atu spai o whaasau wina o tātou loto nei le manatu ifo ua leanga. O tā e lea foi o tātou tino i le vai manino. E uponusu tolu, i nā tātou tā ofi mawia, i le wha moe moe. Ia pēlā le wasui i. O lo walu le ilumo o le atua, e te alu ia i ave i au tāru sanga, e fo i lau mafutanga e te alu ia i luma, i lo whātua tua, i lo wanganga, e mafuta atu i le ali, o me ia o me whaine. O na whamai lolo whai upu le, o lo winga o lau testimony lea, o lau confession, e tau sesi o le profession. O lau tau tinonga. O i e confirm mai lau tau tinonga. O le tele o lau walu ilu mai lau mafutanga i le li. E whaamalo si ai lau tau tinonga. E whātu mawina ai lau tau tinonga. Nā lai whai mariwhai upo nusu tolu. Nā tātou tā ofi mawia le wha moe moe. Wa tātou tau tino atu malele fe foi ai. Aisea a wai wha maoni o ia ua fola mai. Ta ofi lau tau tinonga. Ta ofi le tātou a o ia confirm mai. O le tangata e fia te talo. O le tangata e fia mafuta i le li. E wha malo si a pela na tau tinonga. O lo no winga i le alu luma sau tua le tau tinonga. E ei tei me luti ai. E ei tei me tofo ina ai. E ei tei mai e o whaingatai lau tau tinonga. Mo Yesu. Lea pena ta ua e fwisi tei mina lau ngai. How to have a consistent confession. Whape wheo na whātu mawina lau tau tinonga. O tātou o tangata e luti, o tangata vai. O tangata iai teimi wa iai o langona. Mafatia, longa wha vai. A le telo lo teimi te alu e te foi mai. Wa wha mawina, ma whātu mawina. Wa wha malosia lau tau tinonga. Whamai e peon tā ua so o tusi lea whata oto. E sola le tangata a mio leanga. Ai lea i se sina te tuli loina. E oa e ngā se. E oa le tele o mea whai. O a mea su iari tau tinonga. Ai whamai tusi nā whata oto. Ao le tangata a mio tonu. E pei o le leona o na le fefe o ia.
O lona o inga o le presence o le atua, o lo walu i luma o le atua, e confirm ai, e wha malosi ai, e refresh ai pēr lo malosi, e te tautino. O le teimi o pōpō ngā e pē whona ia se te whano. A ngai whai mai au tau ai. Whai mai au tau ai, e tangata iutaia, le loto tangata iutaia. Sa ngā sa iei ngā mapaulo. A tau ai whai mai ngā papa ui fo se te whano wa tō tūri. Wa te pā ai le langi, ai se a. O la tau ai mati ngā ina e whai maua mafuta i le waru nu mo le li. Whai mai na wa ai vai tu tangata wa pei i lana pei se agneru. Ai whai mai wa mai lan tala. Wa o loa le atali i o le tangata. Wa o loa Yesu, wa o loa le atali i o le tangata. O lo o tū i le i tū tau matau o le atua. Ona fe e le o tangata nei. Whai mai wa whai le atu. Langa tu tau ai, al menga nga le suia le tau tinonga se te whano. Ai sea, wa pei o se leona na le fefe. Wa le sola. Wa le sola. Ai whai mai wa le fefe. Wa atili ai, au na atu tau ai. Ia se io i na oti le ulu ai māturo lea. Ai le winga na le mea whai mai, ai na mafua, na le suia i tau tinonga. Ai sea, o lai mafuta. O lai sa o loto na alu le lumo le mesili o na paia. Wa wha malosia ma wha tu mawina. Lana tau tinonga wa le fe sui sui ai. Wa e ma whaina wha tu mkoi sui lana tau tinonga. Wha e upo usu tolu. Ina tātou ta ofi mawia. I le wha moe wa tātou tau tino atu. Ma le fe foi ai. O whea mau moe ai lau. Le fe foi ai le na. Ma le tau tinonga le na. Ina ua e alu i lumo le li ma maua ma whaafo wina. Ma wha malo si ai pea oe. E te tū mau le li ma lona fina ngalo. A wai wha maoni o ia. Ua fola mai. E wha maoni le atua le nā. Ua e maua fo i le loto wha maoni faithfulness. Te taofi ai le li. E le fe suisu ia i lau tau tinonga. Pea na tā ua o le tele o teimi. O le kaimi ua i luma o le tātou tau tinonga. O le teimi ua i tua. O le kaimi ua maua lunga o le tau tinonga. O le teimi ua. A le melea o lo walu i luma o le li. E teimi ua i langona. Ua o mai mea whainga tā. A le wha mai tuspa ia. O le teimi na e te saolote. Te alu i luma o le mea sili o na paia. La ia Yesu le whai tau langa sili. Ua ia i tātou le whai tau langa sili le nā. E whape nao le fisosoani i ate oe. I teimi na ia tū maupea lau tau tinonga. Whai upo lusu wha. O lo walu na i luma o le nofo ali. E te fo i mai ai. Ma se fisosoani mo istangata. E tū mau e pea. E le mo oe. Mo istangata. Whai upo lua tolu. I le whai upo lua wha. Ia tātou mana tu natu fo i le tasi. Ina ia tau wha tupu ai le alofa. Ma ngā luenga le lei. Mana tu natu fo i le tasi. Concern for others. Ia i loa ona e mawhau i le isangata. E pe ona tā ua fo an le la. O le tangata siri na miserable. O le kangaka selfish. O le kangaka e mangakua ia. O le tangata e siri nga fulfill lo na o langa. O le tangata e manatu maola mo isi. O le mea alofa e mai e le atua ia te oe le mo oe. Inga ia e show wai. Ia pe mo waiso vi inga. Pe mo oe. O le mea e mai e le atua ia te oe mo isi tangata. E te wha maalosi a isi tangata. Luinga te alu le li. Ina ia tu maulau tau tinonga. O le isi mele iei. Mo isi tangata. Le wha maitus pa ia. O aso e ngata ia o mai ia so whangita. E pe ona whai Paulo ia Timoteo. Timoteo, mark down. Tango e tusi lalo wha maulalo laudari. O aso e ngata ai. O teimil neu tato iai. O aso whangita. Ai sea, ua whaingata ona o loto o tangata. A le mena e mua mai whai mai. O le a avea tangata. Me alo lofa lava i la tau ia i la tau. O e mana na o i tupe. O me ia o le a o mai. A le mena e fia wha ma whaina. O tangata e alo lofa lava la tau ia i la tau. Selfish. O le teimi ne o le tele o wha lave lave. O le tele o mea whaingata.
ona ua manatu al tangata nao na ia lava. A lena uta ua kakapi ko miserable o tangata e manatu whapito. E manao na ia ia fia fia. Nao na ia malonto o lua ngā kangaka e kau ia maia. Ai o fo ia. E isi te imi whawhine por whanau. Ua manatu a fo i tangata ia nao ia. A le lai wha maitala tu spai whai upule e lusul wha. Ia e mana tu natu fo i le tasi. Ina ia tau whaatupu. Tau whaatupu ai le alofa ma ngā luenga le lei. Te tau so fo i le mele tu spai ia palangi. Think about others and spur one another to good work and love. Spur one another. Ale upu palangi na le tau e la tau e ti solfanua i Samoa. E mena le valo solfanua i valo kaupoe me fo ingi pe kai pengi se fa afetu na ai e ma ai fo ne. O le me le e tau la Samoa i tangata le e o venga ka kau ku solfanua o mo le tui. O le mele na e tu lo pe e ene ele mana valo solfanua no so le luma. E lo po le kele o lo nga inga fa pena. O ke le lopo le makenkenga le mangava o le tulou o le solfanua. Po le ti ngā le manava o le solfanua. A pei whapena le mele ta ua i. Spur one another. O lau ngā luenga nā mo ista ngata te whamalosi. E te whamalosi. Ina ia haru i luma e whai ngā luenga le lei. Ai le ngata le nā ia alofa. O le tātou matawhai ioi le nā. O le tātou mea na e whai. A o tātou iai le laulangi nei le au keu shano. Ina ia e whamalosi i leis tangata. Ia ngā i luma. Ia ngā i e whai ngā luenga le lei. Ai le ngata i nā ia alofa. O luma inga o le mele nā i tātou. E peo na tātou whaitau ia i le whio ngā le lei. So le mele te atu. O lautau tinonga ia whamautuina. E nā e te alua i luma o le lei. Ma whamalosi ai. Ma le mele ale tau tala ia i tuspa ia. E te whamalosi i istangata, e whai ngā luenga le lei. Te whamalosi i istangata, i alulofa, e te whamalosi i istangata, ina ia tu maupea le whina ngalo le li. Whai upu lufu lima, aua le la fua ina, le whapoto ina o i tātou, e pei o le masani a isi, a ia fe wha ma whanawhanai. O louti ute na e whai le kalesia, e au ngai leo mai whaatasi o tangata i le lotu. O le tasi le nā mea le lei le lotu. Tau te o mai e fe wha ma whanawhanai. E le tau te leo mai e fe fuafuai. Pe fe wha tusa ai. Ia o a fo nisi me whai le tau te o mai e fe wha ma whanawhanai. Whamai tuspai o aso muli. E o ina maa li lili loto tangata e toa tele. O na ua tupu tele le a mio leanga. Ua tupu tele. E le to tau wha la. A lea ngā nao le lotu e mai ai tangata. E o mai o maali lili. E o mai o le a whale tonu le tau tinonga. Ai foi ua wha maa whanawhanaia. O le upu nao le exhortation. Edification. Upu maa nao le wha maa whanawhana. Wha maa whanawhanai. Wha maa losi ai. O le winga nao le lotu. Ai leo le aluatu le lotu o le tangata o le kau feo lolo ai fo i boi mukua maa liria. O le winga o le mea o e leisi uso o lau mta whai o i le nā. O le tangata e masani le alu i luma o le li i te talo. E masani alu i luma o le li i lau mawhitanga ma le li. Te fo i mai wa wha fo wina. Wa pei o le leona. Wha mai o e whaatali a Iova. E wha fo wina lo lato manosi e pei o le aeto. Le manu malosi le na o le langi, a le leona, o le manu malosi o le ele. Hallelujah, te fo mai, fa mai o e whaatali a Iova, fa fo wina lo lato malosi e pei, o le aeto, si ai o lato apa au, fe mo e ia le vai, sa vali ai le tinga ina, aisia, o lo tātou lo o no iluma i lau mawhitanga, o tātou iai teimi nei, o whapisi tātou i te Apollo. Ke leo mea wa kaulei si teimi tātou te oa i luma, o i tātou te utu vai mai ai. Tā tanga o na tātou uo le mesiri o na paia, o lo iai le whaitau langa siri,
I le mea moni o le langi lea, po le whare whetā whae moni lea o le langi. Po le real tabernacle o lai le langi le nā. O lai i eilo tātua li whaola, o lo i eilo tātua tua. Hallelujah. Ia tiri ai, a whamai la, a ia tiri ai, fe wha ma whanai, ma sani, a ia fe wha ma whanai, a ia tiri ai mua la taimi nei, wa ta tau o na tātou wha malo losi, fe wha ma whanai, ia mao i le lotu, te lo isa ngata o le fio i le lotu, aia whatu e wha tele me whai, aia whatu e wha mai, sole, se o fo yo kau ma fanga fo pe fa pena faz ele excuse ale o tau fa mai tu pa ia o lo va ai i la wa ma una wa e pe o me lo mo mo tu pa ia o fa so ele o fa so nga le leile la langi na paule tangata le o ke va ia e o le tau ia po le sto fi fo ile no fa longo ia ile new series of my I mau wha mau wina, tarunga wha mau mai mea iau. I le taimi leo le tausanga. Wha mau le kaimi piko vevela lea. Ia olo uso sa aru il maliu o le mato aingai sa moe whaife au foi. Ala tala nena foi le vai aso la. Wha mai ola le vevela o sa moe. Wha mai e orkele o kaimi e kau whai e sulu anga i motels i le vevela. A lea lea, e lea luminga la lea wha mau nia mai le niu si lea sau. Mai nui whafo. I mo meo wha mau maunga, i teimi taluna wha mau le vevela o kaimi lea, o se teimi pito vevela. Awe vai fo ili mo le lolo vai. O isi atunu ua ma vete le palapala i le ese vai. Ai vai le tele o mea e o i winga o tangata o a mea uma. O ata i olo ta uma iai. Whai mai, ai siri ai, ina ua tātou loa. E te leo loa po o a whea. E tau te le ta ua fo isi teimi i ke ua kako o pepelo. Na ngā laifa mai kuspai a leisi si ngā ke lofa mai Yesu, e na alo ta mana te loa le mele na. E le loa fo i sesi o tātou, wa te le na whaia tātou wha mate matenga. Ia oke le loa po le ale me whai ai. Pe ina ia i loa ai wha pe o mātou le moni, o mātou le na i loa le me lea. Ai ale me pāua le me tau. Toa anga e o i le lotu, toa anga e wha poto poto, toa anga e wha mawhanwhanai wa malulu le kaua le lalulangi, ona o le anga sala. Leo ke leo whaku le manulu whare tino. Ai o meo le laulangi wa maali lili ai loto o tangata e toa tele. Ona ua tupu tele o le amileanga. Ai whamai asitiri ai. Ua tātou lo le aso le lii ua tau lata mai. Ia ma le whaupu lona e lusu ma le ono. Wa a whai tātou te anga sala. Ma le loto i ai pe a uma ona talia o le malama o le upu moni. Wa le to i ai se tau langa. Mo sala. Ma confirm o pea maintain fa malo sia pea lau tau tinonga. O le fa mai a uma na nga sala. O ina tātou te o iai e tau fia i tātou na i meo le laulangi. Sa loto e ulu le mea sili o na pa ia o no le toto le tamai mamoe. Fa malo sia i lau tau tinonga. Fa malo sia i lau misiona mo istangata. Fa malo sia i lau misiono le fa ma fanfananga o tangata. Ai sili uno ua tātou loa le aso le li. Ua tau lata mai. Ia mata ua i loa ina ua e mai a whai tātou te anga sala. Ua umona tania le upu moni ua le toia u le heise taulanga. E le mwhai toi te maliu Yesu. Tasilo na maliu. Ta ofi pe lau tau tinonga. Ai se whato ese ia te ia. Whato ese ia te ia. Alu ia te ia. E tanga ona e alu i luma o lota maa. E pe ona iei fo i o le wii na fo i lota maa. Whaftai lau upu le tua. Nganga pa ia whaana nea lo fina ngalo i o mātou loto. Tupu le whātua tua i le whaalongolongo. Tau longolongo i le upu o le lii. Whamalo sia i pea ma whanawhanaina o tangata. O lau e kale sia wao i lau langi o e alo lofa i a te oe. E ua lātou whaofi lau a fio i o lātou fina ngalo maloto. Ma tau tua ma au auna ma tu mau le tau tinonga le tua. E peo na mātou whaalongo le nei pō. Whaamanuia o tangata pa ia. Whaamanuia lau whanau. Mātou te talo fo i le tua mo i lātou e manau mia se whiriwhiringa.
A wao Yesu o le ala i le tua e mawhai ona mātou malanga i le nei malanga. Whaatasi ma le alii a o mātou iai le nei larolangi. Whaamanu ia lau lo mātou atunuu, le atunuu le lei e fia i a te oe. Wha ina pēa o na tangata o na taitai. O na ao se io o io na iu. Ia manuia lo mātou atunuu le nei po. Ono le suafo Yesu. Amen. Thank you, Daddy. Kani sia papa tonga ke sana samo mai mano yo sta se vinga lo tato tua pa mai tua le tato programe tau longo atu te pena ina e pasta mo mai mika pa mano pa tai sungon pa out pena nei programe to foi mai foi le si lua vai aso mo ni foi atu lungo ala lo sunga mo mai ni foi mano longo le nei po tai mi le mai fitu mo la mi tu te ane tu la iva tau tua le radio Samoa su lima iwa tolu a mo. Lepo tape na mai sunga to ina a piu kuini ta ana. Ia, pa peino fo ile sunga to ina ia to ala fo wina pa no li tato programe to fa ola le udwa ia lofa. Sima ia lofa ponga Samoa. Te whatalo what Samoa i lau whaafonga nei fo i a whiawhi, wha malo lau wale ona sai.
Ia, ua tātou toi mō ni au noi toi whao wal tātou pol kalame o le toi whao la ola. Neu lua i alofa. Natu sa maua wha muianga nei fo ia sa. Ia lei sa ninga pa ia sa whenga iai. Ia mai se fo le vaso tō nai. Ia e fo le talunga o lo iai ia. I lātou o lo mo e whanua noanga. I le mai asu tō nai ia mal nei fo iaso. Ia nā no mātou wha pa iatu wha mai senga wha mawhana whananga. E ala i le nganga pa i o le atua. Tau ni i so son iatu. E tātou te maua whaatasi ai le loto te tele. O lo iai le wha moe moe i a Iesu. Ia ai talia ma le fia o tau uma sa moe le wha fonga mai nia fiafi. Mātou te wha tālo whātu. Ma talia fia o tau uma. Ia i le tātou pol kalame masani. Ia le tantununga o le a whamanuia mai le atua. A wha soa ina fwoi ana fia pa ia le nia fiafi. Tāo so ina i fwoi tātou mo le vai aso o luma nai nei. Ia, whatara whapto fo i le te, ia wauna ia taito, ia, i le tātou pol kalame nia fiafi, whamalo le o le sai, whamalo le tautua atunu, e ala i le o aunanga i lunga o le tio. Whamania fo le tua sunga ia toa ana, le awhia ngai ma le whasoa ino, awhia pa ia le tua, ia, whatasei fo i ma la ufso soani, whatau wa ai nia fiafi, whamania le tua i lau whafonga Samoa. Masi mai ia le whafonga i vi ingo le tua, amtaina i fo le tātou po klame le fiafi nei. Mātou tuma le langi, whaatai lo alofa uafo. I le soifuma le olo lo atinu, mātou mua fo i le nei avanoa, e whaawa wina i fo i a le nei pol klame, o le whaasoa ina o au fionga pa ia. Mātou toi mānatu natu, i le alofa siri ese o ero mātou tua. Talo i tuina atu ia, se o atinu o Samoa, ia whamuneina e lau fio, e te tununga o lo i lātou o maua i ngase. Ai mai se fwoi o i lātou o lo i aile whanua noa o na o le malanga leoti. Mātou te talo le tua i pa i atu lo mana wha maise, lo mana wha mawhana whana, ina ia tō fulangona o mai le file mū o lau fio. Mai o mātou maua i le wha tua. Awani a vea i le oti o se tui o ona ia te i mātou. Ia mātou maua le taritonu ma le whātua tua ia te oele tua.
e iai le wha moe i tua atu o le tunga mau. Wha manuia le atua i au fionga le a whasoina le fiafi. So ni lo nganga i la o auna le a whasoina i a vea i mātou o ni me whainga ruenga i au au e te wha manuia mai i le whaafonga anga a lo atunu peli. Wha mangalo i mātou o no lo suaf pa i Yesu. Amen. Manatu e le lanu le vi inga o le whamanuma le whaaftai i le atua wa o le atua e te le alo na alofa e le se tua oi le ngatai lanu mga ngana fia ia i ta whae fia fo le lalulang ai o lawa fo i lo soi fua malo nge yola e le whaatau waa i lumo le silfanga mamana le atua le fo i la ua tātou ia i lumo le fofonga le mawa ai o le tua ala te tātou pōkalame ua toe whaatanga ina fo i matoe au moia le ola ia ma te wha mano rosi mai whaata se fo i mana o nanga le fo i o lo tui le to o le netu la fiafi ia ua lava lo mātou o nanga e lima pi o upu masani o le atunu ia e o lo pito waa ua ale manuia o le ngalwea ngale tua te tonu fo i o so mātou sao whaatau waa e wha leo e pi i fo i lau whainga longa tutofi le tua o lo fita i tunga i le mana vaina ma le sunga po u au hafi o mamana le tua i tāpo inga fo i le malama o mau atu ia mese fo tātou tāpo inga yaso le vai yaso ma lau fo i sa i dinga lilo i lo ua feafi ia i lava le tari tonunga o le whamanu mai le tua manatu le netu la feafi to e o folofo mwhaafelo i atu le ai ngā tua le tamale alo ma le nganga sa o lo iai whaatasi me tātou le menei o lo mwhai fo na whamanu ia i lau whaafongafonga ia e mese fo iso ma ua whaatau waa e wha leo ina le afionga pa ia le tua fiu maia ta lofa ta male alo ma le nganga sa e whai fua lava le au nanga lau whanau pe au noa ma lau wha unga ma lau wha manuianga ia whamanuia fo i le tua sa moi lau whaafonga maua ne netu la fiafi ia e mese o nai pa anga masani i taua fiafi o sa ia o pa anga whaaleanganga ale toi whaola le rua i lofa. Manatu o se tusi whai tau fo i e te tanga ia ne iai, ia whai whelo i lau tusi pa ia e leo te tonu fo lau telefoni, ia e lea whaina lea, ia ai, pe i lava se tau longolongo, e walu sia lava ale whaunga ngana, i lofina ngalo ina ia manino ma le leilau whaafonga. Ia o le tusi whai le whai launga, o lona mta upo e fitu, ma te whaitawina whelafula fwai fo le whai upu mua e whaatau e whangata ma le whai upu e lima ia ona toi li liu lei ni mata upu e iwa le tusi lava o whai la unga ma te toi whaitawina fwai whelafula fwai ma le whai upu e fitu e whangata ma le whai upu se fulu whai la unga o lona mata upu e fitu whai upu mua e o le whai upu e lima ia ona toi so o lei ni mata upu e iwa le tusi o whai la unga a o lona whai upo e fitu e whaangata mai le whai upo se furu. O awhionga pa ia le tua. E sili ona le lei o le tau le leia i le suau le lei. Ma le aso e oti ai. E sili le aso e whanau mai ai. E sili ona le lei o le alu i le fale o iai le whaanoa noa. I le alu i le fale ua whai e le tau saminga. A wā o le unga lea o tangata uma. E mana tua fo'i e le tangata ola i lona loto. E siri ona le leo le ti ngā i le ata. A wā o le whaanoa noa o mata. E le lei ai le loto. O le loto le tangata poto o i le fale o iai le whaanoa noa. A o le loto o e vale lea. O iai lea i le fale o iai le oli. E siri ona le leo le whaalongo i le awa inga le tangata poto. I le whaalongo o le tasi i le pese a e vale lea. Lea lao le a whaitau ina atu ma le whai upu. Ia e fitu e whangata le whai upu se furu o le mata upu e iwa. Lea la a so ina atu whai lausa o na nei. Whai launga iwa o lona whai upu e fitu. Ia e whangata ma le whai upu se furu. Ina luia. Ina ai lau mea ai ma le oli. Ina inu fo ia i lau waina ma le loto fia. Wa o lo fia nei le atua i au ngā luenga. Ia sina o ofu e le au noa.
Aua fo'i le au noa le suau ui lo ulu. Ia e fia i lo wola whaatasi ma le hawa wa e alofa i ai. Ia so uma o lo wola whaatau wa. Ua fua ina i le atua ia te oe i lalo le la. O wasa whaatau wa uma. A wā o lo tofi lea i le nei o langa. Malaunga luenga wa e ngalue ai lalo le la. O mea uma wa e iloa e whaia e ulima. Ina whaia ia ma lo malosi. A wā e lea ise ngā luenga. Po o se mawhauwhau. Po o se iloa. Po o se poto i le tunga mau. O lo e aluatu iai. Whamanuia te le mai le tua. E ala i lau whaafongafonga. Ia a o whai tau manino ina ana fionga whao. Ina, la fo ise upu e leo. Tonu i lau whaafongafonga. I le wha leo ina o le fionga pa ia le tua. Ia fisosoani ane le anganga fitalai o le tua. E wha maana malama atiri lo fina ngalo. Ia manatu sa moi lau whaafongafonga. Tai nani o le tātou porkala me masani maana paanga tō tino. O se tamau se tina, o se uso se tua fine, o se atali fo isa fine. Tai nane o taulanga tapo ia sa moi i punonga mai ka le seisunga i whaafenga inga mawhale tua. Ia o lea sa ia ile. Whaalinga fo isa tu inatu. Ia ono o nai whanau foi. Pe o nei eile whaalavelave i nei luava yaso. Tai o lena manino le fisota i ngatu foi le nei lava por kalame. Ia ise awa no foi au le maua malisunga ia taito. Ia ai sa ia ile fetuna inga foi maniso a inga. Ona nei ia ise kelesi foi whaatasi mal por kalame. Ia o nai whanau. Ia peila o lea na toe langona ina ai foi le. Tu ina atu le fisota inga i nei tangata ma inga na fisota i atu. Ia o le atasi e le por kalame ina ia awane ia ise a fianga. Ia ma ia fo ise ma masangia ia o nisi fo ini por kalame pe ona fatino ina le malo I vale alofa I toe sauninga o nai whanau. Ia matele ia I male uso nei ono tulanga fo ia inisi o tua no ai le aso nafi. I le fale la wasinga o le uso fo ia wili fa aofo no wili. Ia I le aso nafi le ana fale la wasi ai ma tewina ailo na tino maliu. Ai ole toe maua le whaalinga na le lai se taime o le awa uli. Ia o le foilana toe whaanatinati atuai ina uwa ai atu idunga o le Facebook o le itulai tolu I le auli ana le lale na whaataunu ina il mota Samoa. Ia le Family Service e ui ele au ina atu tino maari liu o nei whanau po nei o maa nephews. Ia le aunga, ia mataa vau. Ia e langona le anganga whaafitai le atua. I le au whainga ruenga tutofi matango fie le sauninga o vi inga foi ia inisi au whai pese I le maota sa moa tātou I mangele ia whaatase I malefe au momoli na au mai le au whainga ruenga e uti mai whaatau waa le sauninga ia ai whaamanu ia ina lava loto e vi ia I lava le atua ia I le fionga le pātele ma le sea sa iai ia whaatase foi ia malesunga le whaife au la mosa au whai pese na langina vi inga ia mese fo mori mauole to alua fo le atali ia le aunga malanga me Samoa ma le uso matua fo o taavao io se fa manuanga mo I lato ai ole mena sili lava na tulai na umalomo li mau ia na pauana o mori mau ia tulai lo ma le faila unga ma fa leo le sunga le fa fe ngainga sa iai na lunga na launga ina le upu la mosa o le mea tonu ale wa saule moli mau le ne fale tua po le to dua le o le aunga wa sawe fa mafana fana tangata na iai ma o meile fa lo telenga sa no pe sunga po uri fa fe au e te tauolo la tu fa mafana fananga le ile to dua le o le aunga masila ta mala titi pe lua tau sang le na malanga mai Samoa ta ua to dua le aunga to fa na yo la alu ia a ole matua te leo le fe au momoli le netina I le loto tele au noa lava maselo I fonga malingi. Le la manatua le netu la fiafi ia e toi so atu lava fe au fa maise ia o tali ai ia le moli atu tino maliu ia o nai fa nau po nai o ma o nephews I le aso luo le vai aso nei pe a tusa ma le fina ngalo le atu au lia manuia. O le tusi vai tau mai le tusi le ale fai launga
Ia mana tua o le tusi le fai launga na tu sia ua soifua matua le poto Solomona. Le tatu te whalongo longo ai le whamatalanga o lo momoli mai ai le fe au whaatangata matua, whaafai launga matua, whaatangata ua lava le sila fia i leolanga. Ia lewa ia au mai se lapta inga i leolanga mai lona soifua mai pe fo le whaamaru singa le vai aso i le fai launga lava mata upe toru lena ma fai tawina. Au le fo toi au mai se fa mai senga ma se toi fa ma fananga e le ngata i de fa laven tu lai mai ya e so se sa mo ta fa fia le lalang o lo ia le loi fonga malingi le tangia we ia mafsanga inga malitinga o le tu o le oti fa mai le fa malo singa le mata upe fitu fa upu mo e siliona le o le tau le e le sua u le ma le aso e oti ai e sili le aso e fa nau mai ai e sili ona le o le alu i le fale o ia i le fa noa i le alu i le fale o fai ai le tausaminga awa o le unga le o tangata uma e mana tua foi e le tangata ola i lona loto le tala noa le fai fe au po le fai la unga matua o Solomona i le soifuanga ua avea ma soifuanga whaali elia i le soifuanga ua pula la ngoto e pe o upu masani susunga pa u iai pe ta noa fo iai sunga i whawhengainga te pa au maainga e whauta fo iai to uli fuero loa o Samoa ia i taimi o ti ngā ua o ye soifua matua o le tangata e se lale ta uole tātou vava ai i le vaenga o lo a mata i lava le mata upu le fitu e sili ona le lei o le tau le lei ai le suau le lei ma le aso e oti ai e sili i le aso na whanau mai ai. Le ua whaatusa tusa ai le poto Solomona, le matua sili lava lea, le tau le leia nei lole, nau le whanu manongi, po le suau le lei. Le foi la toi whaatusa tusa ai le whailaunga, e sili foi lea, lo ulu atu e te mafuta whaatasi i le maota po le lawa, po le maru, po le alavar tu ai ngā whale o whai ai le lauenga. Wha mai e sili lea, nai lo waru i le whale o iai le fia. O lo momoli na mai ai se, lapata inga o se wha mai senga, ma se wha ma whanwhananga o motu i se sai. E whai asi taunga tau le value o mea ia o perfume, po mea ia ta o whanu manongi, wha o ngā ina e ta mai tai, whai si taunga ta. A o leo matua mo mori mai a, e sili atu ai la le tau le leia, nai lo le nau le suau le lei. Le lava ua tātou wawa aia, o le a lava le tele o le taimi tātou te le lei ai. Ma longo a aini me le lei tātou te whaatino ma tātou whaia i le au whai ngā luenga to tofi e le atua, o mātua i whanau i mātua, i mawhtanga wha le uo, po se tasi fo i tele i loa. O se matua launga le o tele lo a veo se mea alofa i se tangata, o lo o ole mai po ole au homeless fo i lea. Ai matua wha manu ia ina ai lo a vato se lima tāla, wa o le tele lava o nei tangate i tutui mangala. Ia tātou te ilo nei vaenga fo i o coins, e ave iai. Tango nei whātaitai ona ave se lima tāla, po se furu tāla wai masani ona mawhaia mane uso nei. E te wa aila iai le tangata, pe sa wha vasi au matua au mai wha manu ianga ia te oi. O le ala au mai ai ili mo le mānei o le tau le lei. Po o le mele o le tau le leia. I se mea mātanga o fie le ngata wa e whaia le uso a tangata. A ua siri ona e a vea lava oe, lou so i fuama lo uola. O se tau langa na namu le lei le atua na whauwhauina ma whaia i tātou. E siri atu lalo na, lona tau nei lo le suau le lei. O le foi la au mai ma le foi upe lua e siri ona le lei o le alu i le fale o ia i le wha noa. I le alu i le fale o whaia i le tau saminga. Ai sea, ma foi a e aru le vaenga foi le no foanga na vala au liai oi ni whainga ai whaiu ni whainga siwa. Filongia lo la male ava malo si mani sio tū manga masani. Ia e hi ua i le misa. Ma e te lea ina ngalo i tangata le vi inga o le atua. I taimi o le solo le leile foi e tala no i ei paulo. Inisio ana tustu singa. Fa mai e sili lea. Ne foi e toi au moia mo i tātou le ne tu la fiafi. Ia, tu tusa taimi e taunga le mu, ma taimi e le taunga le mu ai le olanga.
O lo ulu lai le fale o iei le wha anoa noa. O se wha manu ianga lau wha mawhanwhananga ma lau wha maisenga. Pei ona whita tunga iai le tu vai o le. Au whai ngā runga pa ia le atua lo lātou lava le whaiwana to tofi e i lātou. E wha manu iai ina ai. Ma mātu wailo i mata o eolo iai le tangi ma le wha wau. Ia ma pa ia tu whai a fionga pa ia le atua i le loto le mawa ia. Ma nini manu o nu o le loto. O se wha manu ianga la lo ulu le whale o iei le wha anoa noanga. E ti ngā mau ia whaatasi mai lātou o tau whaitangi au e. I le vāenga lalo na lua, nai lolo uru whale atu i le whale o iei le tau saminga. O wai tele lava foi, ia na tātou wawa ai le telo tau mafa, o nisi taimi ua ngalo na whaile whaafitai e whaamanu ia mwhaapa ia tau mafa mani vai whelanu nua. O le atale nā o le mea e tupu i le whale o iei le tau saminga. E ngalo ai le atua, ina ua nau i le aise i tulou, pe nau fo i fie fianga, ma mafutanga i le tino, ai ngalo le vi inga o le atua. A wā o le i unga leo tangata uma, e mana tua fo i le tangata ola i lona loto. Le ale i unga, o le i unga o le tangata e ola mai na soifua mai, o lona i unga lava lea, e toi fo i atu lava i le fuefu, po le lefu o le palapala, na fausia ina ai tātou. Whafonga lai le whai upo e tolu, ma le whai upo e whale, foi au mai ai le isi mai moanga. E whamanu e ina ai, ma whisosani atu, pe a whai. O na e te tangi a wei se meolo e mawhati ai. Ia, po se mea foi ua whaia se tasi po sa uo ia te oi. Ia po se vaenga foi e sili o na tāu ia te oi, a uanga o ia mauso whaia. Ia o nau, whainga leanga satani, usi la lau whaafonga le whai upo e tolu, ma le whai upo e wha. E siliona le lei o le ti ngā. I le ata awa o le whaanoa no mata, e le lei ai le loto. O le loto o tangata poto, ua i le whale o i ai le whaanoa no, a o le loto o e vale lea, ua i ai le whale o i ai le oli. Ua manino lava le tā vai ina se tu lou lau whaafonga. Ia vaenga ia lo momori mai e le whaife au, po o le whailaunga toi ina, e momori mai ai le neife au whaapitoa mō taimi e ongo ti ai lo soifua, malo tātou wola, i le matui tui o le ti ngā male oti, i mafutanga mawhanawhana e ta lepe e sātani, i mafutanga fo i tonu o le vāo le tangata kerisiano ma le atua o toi whaamamuru a au, le mawa i o le atua, awa e toi fo i atu i le olanga whaia ina po le olanga wha e kupito. E siliona le leo le ti ngā i le ata. Awa o le wha noa o mata, e le lei ai le loto. E se le ata mai, ma le mau tua o le ngangana, ma fili o sofia le tangata ata mai, le mo mori vai nei so a whaitau. Awa a tātou tō mānatu iai, e se a una tātou mo mia ti ngā o le tātou sāwalinga i le aso, ma le aso. E a fia ai lo soifua ma lo wola. Awa a e uru fale atu i se fale o sa wo o lana lea mea alofa o le lau fofonga fia. A e uru fale atu whaate ia oe ua mata whaasi e sia, ia ma wha noa ma ua le toi wa ia fofonga ia. E masani e o lana lea mea alofa mai le atua. E a fia ai maulangona i se tangata o lai fo iwe fōringa mai o oe lea ua le fia iai. Lea lai au mai ai nisi o wha mai senga ma wha alo te lenga. E sili o na le leo le ti ngā i le ata. Ai sea, a wā o le tele o lo ti ngā, o le tele o lo wha anoa noa, o lo pa i atu lea i le nofo ali i le mawa ai o le atua. Tātou nofo ama ma fau peifo o le neitu la fiafi i whale lau Singapore, le Family Service lau uli utuana i atu. I le whaate ia o le nofo ali o le atua i taulanga o sia ma le saputu atu o tatalo. I taimi o le whaanoa noa, o le tā ua le nā le whawhangu mai e paulo. O le tele o lo taimi whaanoa noa, o le tele foi le o lo taimi sa ili atu ma lo mafuta atu i le atua. A o le hea mai le isi vaenga whai o le whai upu le tolu. E mana tua foi e le tangata ola i lona loto. Fa mai leo le isi vaenga leo la oma ia, a wā o le whaanoa noa o mata,
e le lei ai le loto. Se vi ia le atua. O nisi o taimi tātou te le talia ngofie, le o langa e whaanoa noa pea, masanga whaavau pea, masanga a fia isi tangata i lo whaanoa noa, malo tātou whaanoa noa umi. O te nofo mo o mawhauwhau le anga nuu, ana i o tātou uso mai tonga. E umi ale taimi lātou te la e ina aile, ofu lanu uli. E whaamanatu aile ti ngā, e o atu le tolu se furu aso po le masina, lātou te whaawawina i pea. Le la e ina, o ofu po la e lanu uli. E whaai loa tu ailo lātou whaavau malo lātou whaanoa noa. I se tasi ua tu ua matatala le maftanga i le oti e pe le mama e ilo lātou maftanga. Ai mana tua fo. O se isi vaenga tā ua le launga Yesu, amu ia e whaanoa noa. A wā e whaa mā whanawhana ina i lātou. Tā ofi mau mai pa anga le toi whaolahola le urua i alofa, pa i o Samoa. E le isa unoa Yesu i lana male lenga lea amu ia e whaanoa noa ua e whaa mā whanawhana ina i lātou. Ai o ta oto se maliu. O le aunga le saunoanga lea Yesu, o lou whaanoa noa lea, sa le tatau ona e o le tūlanga le wa e toi sala moa, o le whaanoa noa tonu ana na isa unoa ia Yesu. A wai le isa unoa Yesu o ta oto se maliu le teimi lea, o le winga o le whaanoa noa lea. Lou whaanoa noa fo i lea lea ua sa isa i atu o e leo ma e sa whai le whare pui pui, ua e toi tō mānatu sole, ua toi sala moa ua. O masaa le ipu vai, le tu ai ngā whaanoa noa le nā. O le whaanoa noa ina ua e whaia se mea, sa le te tau na e whaia wai le i ule nā whaanoa noa, i se vi inga o le atua. A o le whaanoa noa e manatu le atua, ua e salamo, ma ua e toe e ma o toe e, i se ngā ruenga po se whaatinonga e le mawai le vi inga o le atua. Whamariwhai upo e wha. O le loto o le tangata poto ua i le fale o iai le whaanoa noa. A o le loto o e vale lea ua iai lea i le fale o iai le oli oli. Whaatusa tusanga e paulo o le tangata poto ua whaanoa noa. Ma le tangata ua oli oli ia a o lea e whaatusa ina i le ata o le vale. O le loto o le tangata poto ua i le fale o iai le whaanoa noa. A wana o le tangata lava e moni le alofa o le tangata leo lo matuapa ngā tia ma langona ina le laue ma le whetangisi e ulu ma ave le whaanoa noanga ai ata ai lama oli oli lea le tangata leo ua whaa upu ina le whailaunga so i fua matua o paulo le tangata valea ioe lo tātou mafutanga le netu la fiafi a mese fwe o paanga le toi whaola ola le urua i alofa. Na ona mātou, tu ina atu lava i ou langona ti ngā, i ou mawhatianga ti ngā, po whea lava se turi mano ni usila nei ona se tete fia, au se tālia, Hawaii ma Amerika le malo tele o lava i so se turi mano le lalolangi, o no piai, ma mai moa ma iai nisi o lo i le whaavau vau ma le whaanoa noa i oso whainga ese ma le leanga santani. O lewa mo moli mai ele, whailaunga, le poto solo mona i lau mai moanga. O le tangata lava ia fie e whai le wha mawhanwhananga, ua wha atusa i le tangata poto. A o le tangata e oli i taimi o whaanonoanga, ua wha atusa ina lea i le tangata va lea se itulou. Whamailo lea mara whai upo e lima, e sili ona le leo le wha alongo i lea o inga le tangata poto, i le wha alongo se tasi i le pese a e vale lea. Ma na ia neiso a whai tau. O loo matua whaatusa tusa mai ai e le whailaunga, le ese senga o le tangata i ai le ata mai ma le poto, e whaatusa i le tangata whaamawhanawhana. Ma le tangata valea e whaatusa i le avatu leo le whaatauemu, ia ma le fōringa mai e ata ma ori, pe a pangatia le tangata ua iai ti ngā i taimi whaanoa noa, o le soifuanga i le ola i le tino nei. Whaafufonga lain ma tā upo iwa, tātou whaalongolongo pēr i le tāua o lui tāu. Ia ma nisi fo i o vāenga e avatu ai le malamalama o le whire mu moni o le atua i taime o mai ai maufitia lo tātou wa ai atu le malamalama o le atua. Pe apo ia lo soi fua malo uola
ini whaafatia tā mai, ini lu i tau, ma whaanoa noanga le ma alofia o le o langa nei. A fonga lai le whai upo e fitu, le ala a fonga ina le usa au onu. Ina aluia, ina ai i lau mea e ai ma le oli oli, ina inu fo i ia lau waina ma le loto fia fia, a wā o loo fia fia nei le atua i au ngā luenga. O lo motuata tala mai ai ise va ainga, o le mea e te tau mawha ma o winu ai, e le o iai se tua o yo whaasā mai ai, e le whailaunga o Solomona. Ina aluia, ina ai i lau mea e ai, male oli oli. Le ale winga le wha matala mai ai. Ia e loa le tua i lau tau mawha. Ia e sila fia ma e hava i le tua, i le mea wafua ina i le tua, au ai le i mawafua. O le mea sasi sina ai lo wafu, i le totoina se ia o ina sele sele ina. Ina aluia, ina ai i lau mea e ai, male oli oli. Le aso na winga ta ua po se va ainga lo loto. Aua ne ingalo le vi inga. Aua ne ingalo le faa fetai. Aua ne ingalo le faa manuyanga o le mea ai. E te mana tua ai o lo oli oli le ai le tua. Na faa manuia atu i fua o au ngā ruenga i le whanua. Ma o a ao, lea ua toi tali i lau mea tau mafa. Lua, ina inu fo ia i lau waina ma le loto fia fia. Tulau. Awa o loo fia fia nei lava, o loo fia fia nei le atua i au ngaluenga. Ua umalea, ua umale tau mafa ia e whaailoa atu ai le vi inga malo oli oli pe i titisi mea tau mafa e pe o la pauloa au maufo i lau whanua o kone nito. I le momoko nito se fulu anona whai upo e toru sumane tasi. Wha mai paulo i tangata whanongo longo po e kale sia i kone nito. O le nei pe tau te aai, pe tau te inu, po le ase isi mea tau te whaia. Ia whaia mea uma e vi i ai le atua. Samo ai le netu la fiafi. O lo tau mafa, awane i ngalo le atua i le vi inga. I le whaafitai, ma lo oli oli. E le i maua fua. E le i whaingo fiona e maua le tau mafa. Le foi lau atoe au maia mo i tātou. I nā inu fo hia. I lau waina ma le loto fia fia. Aisea. Le anga foi o lo whātusa tusa mai ai. E le whaingo fia foi ona maua le waina i motu i eise sae. E te tau ona avatu le vi inga e ono ma te tau i le tua. A wā o lo o fia fia nei le tua i au ngā ruenga. O le lulu e sele sele maloi mata. O le lulu maloi mata e sele sele male alanga o le fia fia male oli oli. Ua faa fia o na faa ngalo le tua i lau tau mafa. Po se vai inu po se iputi e te tau mafa inu. E tali lava fo i oi lau faa fonga fonga maile ni tula fiafi. Ai awane ngalo. O le faa manatu ai a Yesu po le tua. Le mo mori mai fo i le perfecta o Isaia ni mata upu. E faas furu male iwa aro na fai upu se furu male lima. Ai lava e ngalo i le tinala na tama o na faa susu. E fa mai le tua e le ngalo oe ia tea. Faa fiona tātou faa ngalo le tua. E ngalo i ti ngā. E ngalo i matui tui o le loi mata e malingi. I ngalo i taimi e le tau ngale mu wari soifuanga. E ngalo fo le taimi e pisa ma faa isa ai le mafutanga ma le faletua. Ma le faa nau i outua oi. A o le mamori mai. E le ngalo ai tātou i le tua. Fa ma le fai upo e valu. Ia sina au ofu e le au noa. Au a fo i le au noa le sua uu i lo ulu. E matuata ua tele le sua uu i motu i eise sa e isa uninga. Le fo i e peo na lau i loa. Le sua uu fa mai na si sina i fo i le soe saa po le ava arona. O le ata o le sua uu i motu i se sa e o le ata e matuata ua i taimi o faa unga. I taimi o ni sauninga pa ia. A o le ua au maia. Ia sina o ofu e le au noa. O le ale va inga le ai mana o ai le poto mo i tātou. E le mawhai o nā atangia ni la e susulu ma le sina.
pe a fai o lo tātou mamao ma le atua. Pe a fai e leo ia te oe ma u le nganga o le atua. O le taimi lava e va aia e tangata lo so i fuanga waliua. O ina fo ia te ngia ai ni la e wasuia. Ua le o toi va aia lo la e tuai a ua faa sina ina. E ala i le toto ma le faa o la tanga. I le soi fua ua sui e le atua lo soi fua ma lo uola. A ua fo i le au noa le au maia le isi vaenga. A ua fo i le au noa le sua uu i lo ulu. E le isi va ainga e tā ua i le atua. E le aini a tātou sua uu sa moa e mapa anga ale tātou whaasoa. A inga manai mātua pele, le au soifua mātutua, o loo whaape nā o na whaaruina, ni taimi tā ua o nei whaasoa. Lātou te whaafonga fonga wā, ele lei lava le atua. E tā ua fionga pa ia le atua, awala ne ngalu. O lou whaau unga i le taimi na whaau ina ai oe lou whaife au, po o le taimi fo ina whaapatiso ina ai oe, o le ata nā le suau ule mawa ai ale langi, ua sisina ifo i lo wau, ua ia te oele mea alofa, ua ia te oele whau unga mana ale anganga pa ia o le atua. Fa mai leo le whai upu e iwa, ia e fia i lo wola whaatasi ma le a wā, ua e alofa i ai, ia so uma o lo wola whaatau wā. Ua fua ina e le atua ia te oi lalo o le la, o waso whaatau wā uma, a wā o lo tofi lea i le nei o langa, ma lau ngā ruenga ua e ngā lue ai i lalo o le la. O le ta ua wha lua i le laina leo le mata upu se furu le upu lea whaatau wā. Aso whaatau wā, ola whaatau wā. I le ngana wha peritani o lo ta ua i e Paulo e le poto Solomona ia leo langa i so minlis. E matua whatau waa, e matua whatau waa, e matua whatau waa lava. Lona winga, o le mata Paulo i mea o i lunga le nei fonga e le malalo i fo le la o mea uma lava o umana whaonga. O second hand, ai tasi le mea lea fo i tala noa me ele tuspa ia. I le lua le kona nito na lima alona fai pa suma le fitu. O le nei, o se ua ia ke viso, o le tangata fau ia. Ua mawai mea tuai whauta, ua wha fauina mea uma. O le tangata fau, e wa ai le wha unga i lona au. E sina ona la ei. E le whaatau waa fo i lona ola, ma aso lona ola i le sila whanga le atua. E se le tā ua wa inga ia, ua au maia e le whaila unga matua po le poto Solomona, e fe soa soani, i lou wala awina ma lo tofia ina mai le atua. Te leo tātou anga wā, te leo tātou mea lofa, te leo tātou tā leni mai le atua. Ai a whai, e whai ai lo lava ta mai ma lo iloa. E lewa aia la se wha unga i lo wau. E lewa aia fo le suia ni o la e ua iai le sina o le ata o le ami o tonu ma mana le atua. Ia e fia i lo wola whaatasi ma le a wā ua e lofa i ai. Ai sea, le anga le whamarikene se lua whai upu e lusu ma le wha, o le ala le atu ua ai e le tane lona ta ma lona tina, ai whaatasi atu malana a wā, ona a vea ai lea o i la ua matino e tasi. Wha mai fo i la fionga pa ia le atua, o e ua tu whaatasia i ova, e le mawhai ona toi whaatea e se ina e se tasi. Se i vanga nā le oti. E se le tā ua le wa inga le ua au maia. Ia e fia i lou lava. Ia e fia i lou wola whaatasi ma le a wā ua e alofa i ai. Le ngata e te fia i lou wola. O lou wola fo i oe le tane po le tūpā malosi. Le ana au maia maola i le whawhine. Aisea, wafo o le hivi mai a tamu le ana. Fausia ina ailo na fisosoan. Nea la au maia le vaenga tā ua lea. Ia so uma o lo wola whaatau wa. Lona winga. Va ai lena e filifilia. Va aia le a va ua pele i lo loto. Na o ngato tonu ai le suri ma va aia o le atua o le au whenga ruenga tutofi. I le sakala meta o le whaipoiponga. Aua
tātou te whaataalonga I vai nei sauninga pa ia. I aso uma o lo wola whaatau waa. Ua foa ina e lea tua ia te oe I lalo o le la. Ma le vaenga lona rua le whai upu lava na iwa. O waso whaatau waa uma. A waa o lo tofi lea I le nei o langa. Ma lau ngā ruenga ua e ngā lue ai I lalo o le la. Le upu leo le tofi. O le tofi lea na to tofi ai oe maa ue lea tua. I a tātou wanga waa, I a tātou tāleni, I a tātou mea alofa. I ngā ruenga ma whaiva ese a o maua le mana vaola. Sa afi fo I paulo ila na tusi a Efeso. Ia wha au ngā te tauina aso lo tātou ola. A wā o aso nei ua leanga. Wha fonga lai le whai upu muli le taula uma I aise. Wha malo singa le nei tūla fiafi o le tāua. O lo whaia ma lo whaia. O se ngā ruenga le lei. A o maua le ola. Ai le ito mai u lau manava ma lau manava. Wha fonga lai le whai upu se furu leo mata upu whai lau ngaiva. O mea umaua e loe whaia e o lima I nā whaia ia malo malosi. A wai le ise ngā luenga. Po o se mawhau whau. Po o se iloa. Po o se poto I le tuunga mau. O lo e alu atu I ai. Amene. Pe iao na ta mua atu ma tau pai atu ni la ngona. I le matango fio le sauninga o na yo ma nephews. I le fale sa mo I le malama ua tuana I atu le au whainga ruenga tutofi. O lo wha lupe. O le maftanga so wha atasi. A susunga I wha whengainga I Aotearoa. Ma le fono fau tua sa moa. Le foi sa mafuta tua I ma le kone sula. Sa moa I Autilani nei po New Zealand. Ia ma le kone mesina fo I o sa moa. Ia ma nisi o tama le malo. Tai nane le loa o sa moa na mafuta. Au fai pese matango fie. Taulanga soifua sa moa I punonga ma e kalesia. Le anava aia le whaatumulia. Aisea, ale ua tau nuu ai upu ia na amata atua. O wha whananga e whaatusa I le tangata poto. E ulu le fale o lana woi taimi o tinga. Ai ori ai ma ata le tangata va lea se tulou. Pa mai leo le whai upu se furu. O mea uma wa e iloa e whaia e u lima, po o lima, po o tātou lima. Ina whaia ia malo malosi. A waele ise ngā ruenga, po o se mā fau, po o se iloa, po o se poto I le tunga mau. O loo e alu watu iai. E whaava ainga ia e fofola mai. O wa ainga fo ina. E le mawhaiona e toe ala mai pe ai mapu ma malo loa tō. Lau maa nawa na au mai e le tua te soi fuama o wola I lunga ne neifunga ele. Lea la toi whaangua I tātou le wha malo singa longo a mai le. Poto Solomona o mea uma wa e loa e whaia e o lima. E leo tala noa I se vaenga e tasi. I le ngana sinkiula o le tala noa I le pruro. Mea e tele o mea uma wa e sila fia ma o iloa ma tātou iloa. Ua ta tau o na whaia o maua re mana waola e u a ao ma o rima. Whai mai, I nā whaia ia ma lou ma losi atoa. Aua e le aise ngā ruenga, e le aise ma fau, e le aise iloa, e le aise poto. I le tuunga mau lea e te angai ma o sa vali atu iai. E le mawhaiona e toi ala mai tu lou se whaamatalanga e te toi whaato ese I le tangata na lua masisei. E le mawhaiona e toi nofo mai le tunga mau e te toi whaia se mele lei I au na to tofi e le atua. I o tātou ta mamati nā so I fua mātutua. Ai le tofi na whaamanuia ina ai oe. Oa, o live whaatusa e vangaia le lao aia le langi. O le o loa tā ua. Te le toi ala mai e whaia se ngā ruenga le lei mo lo watali I ma lo wafine. Ai ale o lo whai oe maona fidi. E le toi whaia se le leinga I le tunga mau. O le whaangua I tātou ma toi au mai se lapta inga. Au se wha lote lenga, au se toi wha manatu mai le langi. E ala I le poto o Solomona. O mea sili, o mea le lei, o mea tā ua o lo e manatu e whaia. Whai I le taimi nei. A o maua le hawa noa. A o I loa e tangata te whaatino I aile alofa. Le na namu, ma le lei, o le mea wa e whaia. E le ona so
poto po so wata mai, ai ona o louta lia o le musumusunga mana le anganga pa ia. Samo ai, e se a ona whaia e se tangata, e le iloa le atua, se mea le lei. O mea le lei, ma mea siri, e whaia e i lātou, e iai le suau, o le whaunga mana le atua i o lātou wau, e sina o lātou la ei, a wau o ia te i lātou, le alofa tu noa, ma le alofa muti vale o le atua. E sili ona o walu i le fale o iai le whaanoa noa, na i lo le fale o iai le fia. E sili fo le fale, a e sili fo le aso e oti ai, na i le aso na whanau mai ai. Le ala ua toe au mai le upu e taua lunga ai le tātou whaasoa, o aina au mai le whaawa onga. Le aise tasi na whaia mo oe, na maliu whaalava au lo tātou atua e ala i lona lava alo pele to tas, ona o lona fina ngalo. Ia tātou maua le ola, ma ia maua atili ai lava. Pei foi o le autua le nei Paul Kalame, o le toe whaaola le urua i alofa. Lo so i fua malo uola se manu a whano i le oti. Sa tani maana whainga, maana whana. E whasi o tia, whaatama ia le whanau tutofi e le atua. Ae nā fio mai le atua, e ala i le alofa siri. E toi whaaola, ma whaatula i mai oe, i whainga matau tia sa tani, ma le oti. Tauna ia, whaatele le atua, ia la nā fionga le tuspa ia le ne tula fiafi. A vatu o se wha mafan whananga, o se wha loto te lenga, o se wha maisenga. Mo oe le wopele, le ainga, le atali ima le whawhine o le atua, a o tātou iai pe ia so uma le ola, ilu i tau e au mai ai le wha noa. Ai o le wha noa i le atua, o le mea siri lea, wā tātou te oli, o lo o iai le nganga o le atua, e wha maise, wha mawhana, e pa iatu, e pa iane, e pa ifo ma pa mai, ma mātua i loi mata o le wha vau. Ma lewa ai, ma anu o le loto nu ti momoia, i le ngaluenga mana a le nganga pa ia o le atua. Tātou whai u le talo. I ova a ue lo mātou atua mamana, ma Yesu Keriso lo mātou ali i whaola, ato ai mele nganga pa ia lo mātou fia soani siri. O la wafio lavana e amataina le wha maisenga, le wha mawhanwhananga, ma e pa i loto, na e a fio mai foi, me e arui foi le tunga mau, e wha tai, ia le toi tū ma le ola, a wae leo se atua e ngate le tunga mau lau pule. Wha awhitai lo mātou maftanga, au ona tofi punonga ma ekalesia o alo matama whana o Samoa i ta whaefia o le lalolangi o mātou ta māmati nā soifua mātutua e maise fo i la au nanga le nei le tio le au auna fo i a teito ma le whiletua ma le no whaalo ia e maise fo i le ekalesia ma ona tūlanga to'o ia iai lo lava manuia ta talo fo i mo i mā ua ni au auna whaatau whaapena ona au maia pele loto tele mātou te longo, ma wha i loa la upu, a wae le toi whaia, se wha malo singa pe toi tala noi le tuspa ia, ma toi te talo, pe ave e sea le mana wa ola lau fio. Wha manuia sa moi so se turi mano le laulangi la toi fale pui fale mai, nisi o wha taunga ina te moni manganga leanga, nisi o iai le fefe o le popole le ato tu vale, le au, le wha soa, iai le mativa ma le tangoli, ma afianga fo ele ia tau i whainga sa ua sa tani, ta maa, o e lava mātou te mapu atu i o aole mawaia. Mana tua nei whanau, ia o sauni e mori atu o la o tino oti, i le aso lua mo sa moi nei taito lua o ainga mai ka le sia uo mai masane o whamuni mai. Ta maa ia fo lau whaatasi ma lau fio. Maua le loto tele, maua le mawhanawhana, e ala ia ua fionga pa ia. Tu mau mai ta mai o mātou lunga o malava, le alofa tu noa lau fio le file mo Yesu Keriso, ato ai ta maa male maftanga mawhanawhana malu o ngang sa, nei o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Oli, oli, ia maviti, e wha
ole ia i le i si fong mani hallelujah worship team mai o tō. Nei vai ngā poi o le pō, wha mai atu ai le tātou porklame. Pena wha pongat maro le tātou tunu to whaorola, le ulua i alofa, te pena ina, sunga to ina whiu kuini taala, sunga to ina atoala, fō wina wha punu. Ya, ma lofa tai ana o ona te pena po nei porklame, munia po i atu i lungo ala, munia po i mano longa o le nei pō. Taimi tula i mai lua mi luto te ale tula spulu, tau tua, ale Radio Samoa su lima i watoru a mo, le vo tapen mai pasta titi sa le pea, whare a tani a tato porklame manuma lolo moni, smai ala pa ponga Samoa. Ia tachala lau whaalo Ia matala whaito toa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puanga Ola upu e paia e ai le mana Wa o falo i le upu mai lo fofonga Le alie ua Wapai mai le malo si vale mana Wa o wiloa o la upu e ai le mana Praise the Lord. We worship you, Father. We worship you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Hallelujah. Ya whamanuina, ya whaneneina. Whawhita ia mavi ia lau fio tamai leo noi le nifo yaso. Hala nifo ia fiafilo matu tamaa. Hallelujah. Ja, ole whaua wina foi ole porkalame nei ta maa ole hawa noa. Ole whaitu to ona tāpena ine launga fio. Amen. O sio mātu watunu pele o Samoa. Hallelujah. Nara whamolalo mātu o loto tama. O lau lava fio na mua ia lofa mai. Amen. Si tia yo a o lofa me uma la mateina, sio lava ina whaiwina. Hallelujah. Le whaafafonga a Samoa le nefiafi so se tuli manu o whelava lo maua ele nei porkalame tamai ala ila waunanga le le tio Samoa. Praise God. Si tia o alofa me umatama whaamalia i se ngalala whasa loto i se loto o mawhatia. Hallelujah. Si tia ni a venga ngau sia ni amo i le mana o lau upumoni le nefiafi le ngalua lo nganga pa ia. Nga tia le whatau wa o me whengaluenga. Ye ume umai lo lava viinga. Siri o wala, siri e selo wa lofa tuno. Amen. Wa lava male loto le tangata. Hallelujah. Malu pui e mato umai o alofa whaafetai tele i me uma. Amen.
Whaftai si siri o lau whaal tanga a tuan tua umon whatonu ulungo le Santa Ua tama. Praise God. Hawhetai lau upu e le fo i fua. E manu malo ia i e whawawau i so se teimi au so se mea tau walangai nai. Hallelujah. Renga te leo lo wanganga pa i al so Swan City wa e fua i mou tangata. Ia vi i oi. Hallelujah. Praise Ia God. vi i oi nei maso. Alai lo walu pelo Yesu te talo al whaaftei te alei. Amene mamene. Amen. Praise you, Father. God. Hallelujah. Praise you, Lord. Wonderful Praise Savior. Vi ia le ali le nei tu la le fiafi. Fatalo fatu ai le po kalame man malo le upumoni isi o tato atunu pele o Samoa i le nea fiafi. Amen. Fatalo fatu ai iso se fafenga inga lava mo la tau fatua. Ia so se tai foi so se to vine ia fatalo fatu. Fatalo fatu foi au sinsino Samoa sa mama tina matua uso matua ngani fapealo mafanau. Fatalo fatu foi tato viewers ilunga le Facebook ia ma le YouTube. Ia pofia lava lo maua maile nei por kalame. Fatalo fatu por kalame manu malo le upumoni. Fatalo fatu foi so se tasi lava lo fapenau na no fotalo mo le nei por kalame awali upu forfola le atua. Famanu ina fulato loto. Faunga ina lau au na fatau va. Fatalo fatu. Ia te o tau malava i le nea fiafi. Fatalo fatu foi le au auna. Le sunga ia taito. Puta mafo ia taito. Malo lava fa malo si malo ngalue. Fa manu e tele le atua lau sunga ma le ainga. Vi ia le atua. Ia fatalo fatu foi le au uso. Le nei tau vine sunga fa whiangainga mo la tau fatua. I Australia, Samoa, ia fa New Zealand nei. Malo le fo lau. Malo le fa malo si mo le atua mo finangalo. Malo le no fotalo ma se tia atua ma o tangata fatau va ia mai selan au auna vi ia le ali. La se fatalo fa ne fiafi. Ia le sunga fo ia titi salipia. Ia le avia ma fa ne fiafi. O ia le anga lu ne fiafi wale upo forfola le atua. Ia nga mo oi, ia nga fo mo ma ua. Vi ia tama, ia tu mau pele fatau va ai lau sunga. Amen. Ia whamani e tele tama ai lau sunga. Ia mau pele malo si whale anganga wale. Fulfula ina le upu. Mai le awhionga pa ia le atua. Na ia ina ni anganga mo le atua man malo. Whamani e tele le atua le porkalame le nefo. Ia fiafi le swafa whapepelo Yesu Keriso. Praise God. Amen. Ja, talofa lava. Ja, soifua manu ia le lofo le tua. Na ua whaleo el tinale ma whatalofa whatawa. Ia, iso tātou atinu pele. Ia le li. Hallelujah. Ja, talofa my dear. Amen. Praise the Lord. Ka via mai voringa fia fi matangu fia ia vi ia masanga vi ia le tua soifua. Amen. O le na whaia me uma. Langi, lalo ifo le nei lalo langi. Ia, o ia, whai mai e leo le liu. Amen. O ia na mua ia lofa mai, e uia na tele ta ua o atua o le nei o langa. Ia, le tala tuspa ia, e tasi a le tua moni. Le tua moni e to tasi. E fiu le mafofo kanga ka kau whawasenga. Ia ma o ia ina na tau fi se ai loma wa se ina nisi. Ia ma pese i wa vai ai e tolu ni atua ia matulanga whapea. Ia ai. Ona awang lawangi ngalo tangata le upatus pa ia. E mei whapea ngā mamau. O le langi, ma le lalo langi. E whapea nā fo i le mamau. Ia. Ne ia tamai tangata. Mangi ia kamai mawhauwhaunga mani kamai ia. Ia ma le tua soifua o le na whaia mea uma. Ai, sole, ai au ngi kalangol, ngi kamai kangaka, sole. Ia, whaia la tai e tala o tātou Samoa, ai, sole. Ia le ri. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ia, ai whai matala tuspa, ia sole, o ai le umi.
O le soifua fo ia le ia masisi ai mawhaianga whao mia. Por kalame le tua. O le mawalunga na masisi dia si o le lofo le tua leo li liu. O na nafi o le soe o lava i le whapawau. Whatalo whatu e le nefiafi. Ia, tātou wholau. Tolu fitu tasirima iwa tolu numero mwhaina e wala au mai ai pe a maua pe a mana mia se fsoswani o Nipol Kalame. O le awanoa o le whaitu toa whawhetai te lea i le tua. Samoa. E leo se kala inga o se loku le Pol Kalame nei. Via leli. Praise the Lord. Ana whapefo i e mawhai. Ia pe alua i e le singo se lotu. Ai, ia o le mea mongia, e alua ia whapena tantou li singo se lotu. Ia ono le neia tunu umau na vaenga fo i pe o le tulanga fole, a le sikala ma tulanga whape, so se mawhatanga e o fo i pisinisi ma mea ma whapena, ia e alaina tā ua fo i, e wha tā ua fo i, e malama e fo i se o ongolo o inai le mawhatanga ma le e kalesia, ma le lotu. But at the end of the day, e le la veinga se si sengo se loku. Samoa, lo watunu pele, ni e mau ni makua ima mau so taofi, ia so nau ia po tu loa, po le mapo loku foi o kangaka i suafa o loku po ingo lotu po tapo inga po halava. Ia, tantou tangata soifua na via leri, talo noi ia tātou ia soifua teimi nei tūlau, whatever, ia unga tamafu umawai, ai talo noi ia tātou ia soifua le teimi le nei, po le alo matua nei ia, i tūlau. Ia, o kako kangakanga, soifua mai ia, e pifa pena, ia awa o i le tua malo na fina ngalo lofa matūlangai. Ai ua ngalue pe le tua i leo liliu. O le upu foi le kai ai lau whaalongo ni so taimi, e le se upu fau. O le fionga pa ia le tua o levana iai, e tele i soifua mai tūloua. Via le li, a pila a kai ai whaalongo liska ngaka. O na pise ila iai, e tau viri ti ngai lesi taimi. Ia maua i na manatu ai, sesi tūlanga ia pe whai ai fo ia pe ua le fia ai fo i. Simply ona ole le malama. E se mai le tūlanga le ngalue fo i o satani whai mai le tala tuspa ia ua whai ngoina o le tua o le lalolangi nei. E le manao e pupula o mata. E le manao pupula mata o stangata soifua. E whawhetaia i le lofa o le tua. Via le li pe ona ta ua ma whasol telo teimi Samoa. Ia e tartonua o le mamlama most po le te leo meo le nge fuai ma alu se ai le mea. Ole le lama o le tangata. Ia, o wane ngalo, le manatu o pekelu ia. Tomua tu le nea fiafi, mga kua pekelu ia e. Ia la whawhewhea o au o le tangata, whatau wa o le tangata ngasala. Ai la whawhewhea ngai sau o oiolo o matai e mulu o vai. O au te tauna whaia le mena ia te oiolo o lii. Ina ua whetalai atua Iesu, mai sau mai o wairi so kangai muru. Ai oso ngi kanga kama whai mai, awa le ai, e le mwhai, ke le oiolo o matai e kakaunga, tau o le malama. Oso ar ka malo whai mai le ai, e ke le pai ai. Awa kei ar koe whalongo, ko kalakala ngō mai Iesu mai se pekeru. Se whamulumulu ke via pai ai o vai langa ule pai o vai mulumulu, e ni me kupu. Olea le se tofia oe whatasi maa ule maa lolea. I se titala lata mai sole. Se nge ke ua misi o ilma nguia pira. E mafua o lo le malama. E whapenala le mele tupu ia Samoa. Tatu tala no tantu Samoa. E whapenala mele kupuri koke leo Samoa ka ngakaloloku. E sa manatu foi whapea a kaulor ka ngakolo whaiwhi au o se tangata ua matua malama lei foi tuspa ia tūloa e leo whaiwhi au ma o na makua ko kelea foi o whaiwhi au e makua ngingefua. Very sad a leina awa o tuspa ia por kalame le tuan whatamo e isela elu whai mai o le whaiwai le songa whai e sesi ia so maila uso naua e si la fia si o tantou watunu o ka ilo foi le kele o teria a inkia i ema take away sa inga pe kukusa mole ua su e ai le tamau ainga su e ai le vi inga o le tangata
Hallelujah. Praise the Lord. We worship you, Father. Ya tātou whamaulalo, tātou lumo le tua. Nau te tala lava noa. Tolu fitu tasinima iwa tolu no futapena foi la wona ia taito na te whaasoasoa mai tātou wawanoa. Ia pe awhalo foi le... Sorry, koe whaku a whalu valua li alo. Ka ko se furu, nia via. Ia pe awhalo foi se furu. Ia, na whaafonga foi lau te talatala noa tua. Ori se fia le lotu e talatala noa. I le whaamahauni o le nei atua. I le alofo le nei atua. O lo whaamatala ina lana upu. Le mena tupu lungo le Santauro. Amen. Kwa makau kia. Mai ale kai minga kai ai ma whapupula ina i o ta mata whale nganga i le tua i le whi aulea. O whai tau fia nei tau sanga. Man. O kwa makau kia. E peo na whasoa. O le tō tele o tātou tangata Samoa, tangata lolotu, tangata fia lolotu, tangata mapo lotu. You name it. Tangata Gerisiano. Vialeli. O le tele o teimi. O le malamlama. Ia ona avele o le malamlama. Ma me whai e ima oso le. Hallelujah. Lo toto mawalunga i lesi teimi pe awa o atu le upumoni. Aya e toe whafofonga le martuto a. Sila iai. O lo o mai le upo le tua malona vai tonu wina le ngalua le ngang pa i o le li. Ia o la meno tale fia ai. A o nina pupulota mata soli. Nga o lota whawheta ia i le tua. O ele tangata o manatu mai ai. O le me fulana Samoa e whaafonga mai se keimi e wa. A whea le awa onga a e lavea koi se mea o le e. A o la e uska i ele o nanga ne te tapua ia. Vi ia le li a whai ke whaafonga mai. So le ai o le e mawai le uska ka i o aunga ma e ka le si o le mea ma le mea o le maftanga ma le maftanga. Ia o la le me te ai le whapea toi lo lotu tama. Whawhetai ai lo manatu mai. Manua o maua lewa no e whaatonu folau mai zavalinga. Ia le li. E siri atu le nā. O ke mā. O le lawai maua lewa ngoi ke whako ese ai lumo o le antua. Uso au auna. Maua lewa no te whato ese ai. Before it's too late. Amen. Ia le li. E maua lewa no. Ia le li. Tātou whawhetai le atua. Tau tino le polkalame o mātou wola whatawa. Tātou te whatawa. Tātou te vai tau mawhai. Amen. We're not perfect. Yes, God. A le whawhetai a i le tua. Ia o le tātou te auna i le tua e ato o tohai me uma. Amen. O le tua e leise me whaingatā ia te ia e malia le loto le tangata. E le o le alofa na o le tua na whatau urungo le sātau. Ato o tohai me uma. Mo le mauna tuspa ia. O le ia te ia. Te tonu o Yesu Keriso, le tumu anto toa o le tua. Ai e kako piko la au e whai. Le pito la au lana le tangata. O le tele foi o teimi Samoa, se ua. Se tulu, se ua halu kaungi ngefu. O le ua. Na se tala le tamai. Pe ua whainga tai foi ma kiri inga whainga kale mea. Ia ua lei lofu i nei tangata. Po whia le a wha alongo tonu wai. A lakusia masianga mea, lakusia masianga kala lei, lakusia masianga kala inga. Ia le li. Ona pese ila ua whainga tā ia nei tangata. Ia maua kilia ianga ngingefu. O lei lo po whia konga kuwai. Ia, o le mea ma whaina tupu ona o le whale tonu lewa iai. Le mea o le mau tala inga wa onga whaafilongia le tuspa ia e tangata. Ai o le memonia Samoa. Le tusipa ia le yo aumo marima. E ke lenge ngefu ai. Amen. E ke lenge ngefu ai. E lalanga ngefu ai kako. Ia pe a fai foi la. Ia o le te tala ato i lo loto. Ai a fua foi na le te tala i pe a fai. E ese lo ko angai le loku. Ai ke le i fao leinga. E whainga tā. O le tala tusipa i le ma fai. Wa e whafonga so o le telo teimi. E le mawhai e le malamalama al whaatino i me whaleanganga, nao tangata whaleanganga e mawhai o na malamalama, ma a mata fwoi o na malamalama, i le fina ngalo a lofa o le tua. Amen. Ai ale ai, ia, e whainga ta. Ia pefo na whasoa niso teimi, e le ngata na ai a whaifo si tangata loa, i te tono le whaatanga wa taria Yesu Keriso ua, mua i salamo moni, lo na loto ma taria Yesu, ia tono loa i tono le whaatanga, ia nei te pepe whaleanganga. E ke leo malamalama fwoi. Ai le whapela o le sesenga lau le mamlama. E ke leo malama. Ai ai maliu ngei a whafosei. E ke alu whawhekai le tua le fsidingia lo taununga. O lo i aolofo le tua lo wolanga. E ui ala ke whauwhaupo e fuse mea le ke alu se ai.
Ai faina e sala mo moni ama talia Yesu Keriso le na maliu mo oe. O te popole. You are going to a better place. Bi ele li. Ne se kala ingo se loko kile sao se ingo se lotu. So se ku inga lotu. Sa mo lo watu nu pele. Bona o Yesu ale tali. Ole mene le tu. Wow. Ye pise wo fai ka wanga makala ngoma makala inga yelanga makuka po inga ya mama. Ai ku le me sidin ka wo fe au sidin ka wo. Kala ngole men kupulu ngor sa taulu. A fai ol fesidi olane men ala ina maliu. Le nei tu of me le sianga sala lis pepelo. A fai lo na lo fale na ala ina maliu. Eu na te fesidi le ta ita fesidi o sa mo ya te. Ola sa tali tu ile lo fole nei tu ma tu ate le nei lofa. Siri e kule ngā, ke lei manga kule lei e kupulau loko, e le ngā teilea, e te wha maua lalo i foi, pēr whai o estangata e kau fia me leo le loko wha maua lunga, o le loto fefete, e ke rifu ai lalo pēr lea i tama. O aia ua e manatu mai ai. Ke mawhau lo mai ka mawhai e ti whene ka po inganga ke ai, pa whonga leia sa mo. So se keime ke ka mawhai e ti whene loko ngai ke ai, e ke rei whaola inga. E te mana o mia, Yesu Keriso i lo walanga. Amen. Pule o i lo wita te ita mai ai. Let me say this again. E te leola i se ngoa o se lotu. Po se loku kumu, po se loku o leva, e kasi ale tali. Only Jesus and Jesus alone. Amen. Wa na o Yesu na faa sa tauloina. Amen. O nai te tauna tupu ele loto o tātou. Pesiri, o lale manga maliu ele nei atua. Ngai lo le nga faile o nga kala ngole ia nga ke ele o ke vaile si le fie le awa o nga malkala inga le si. Se kalia mo Yesu Keriso le na maliu. Ia ona pa o kule o isi mea. Amen. Me tala tu spa ia mai Paulo. Lan tu singa ia e pelu la nga ia. Ole pepe ele ma foi ele pepe linga. Nga vakule me angoe. Solo me angoli mo kwa ile mo te ngata matua. Because ele o ausia le level matua. So therefore, avakula me ango se tulo e o ngalau ai. Aisia, ele malama ele yo game e need le fafanga pea. Grow in faith and love. Most importantly, le upumoni an le tua. Vi ele li. Ai fa pe ke lelo malama ile. Ai le history male. O fianga o failonga. Doctor wo. Ale la vai e whakua nga ima le whale amana ia le maliwa Yesu o le fatu a toa le na o le tusi pa ia. Yesu na whasa te ruina. Ke longa ualingu kol kamalo Paulo. Samoa. Ualingu kol kamalo va mea wui. Ui ka fefe. E maingu wese ngale. Ngale ua makala kule fai tutoa ia teo tonu wese. O tau se tala noa faa isala elu. O langa ele te mina na fai Paulo leo pule na. E mai, o tātou o isala elu moni e leo ni tangatanga sala mai nu wese. Ua e faa longo ele upule. Le manatu ala isala elu. Isala elu moni a pefonga la fo Yesu leo pule na. Fauta le isala elu moni le se pepelo. O mea nga wa o ile tua isala elu ele me pepelo. Na laina la fo Yesu le mena. Ile fina ngalo le tua, o le me foi le tauna tupu mai mafua mai a Israelu. Ai ono le lofa tu no le tua wa te tala ma fa safua i so se kuli mango le ngeila lo langi, which is o ta doa nu ese, wa te ila te malo ile va ia tua wui ka fefe. Ka fefe Israelu, soli Israelu e gele ale fale kongo ka kou Israelu ile teimi nei. Na whawhetaila le loto le tamaloa, lele ua whasafua le lofo le tua, aua tupoi ma le loto a lofa ia Israelu. Na leina afuan wha mai Israelu, so le Israelu, ke le vale kongo ea, ma ele ngā ke le kākou, i le tua, ai ua le tusa. Ma ele ngā le te tau, e ma whaino au te tu e se Israelu e ku o Samoa, le au fai loku ma lau fai kapua inga, e le o tātou uma tūlau, e mangingo le awa onga, e le o tāpua inga uma, e le o awa onga uma, e le o au na uma, ai o le toa tele, ke le i o le whale kongu, ke le i o le alu ngumi le ngumi ai. Pe ana whaso o telo Jamie. Hallelujah. Praise the Lord. E i teimi mo, whawhetai ai le tua. Talo sia, wo se asia koe walau mai, wanga lu e tule nganga le tua ma wha malama i o tau loto wae, wo fia tau sanga ma vaile, tātou por kalame fau ngā fo i tole, oi,
Ku wa kule si kel fongi lalo e kangi le si pela foi kalia ko ala e fia morila emo sia ia ai ono le ai fa pe foi le tulo fa pe suri ia foi si kala ingo fo le sa le li le a wa fa fonga wa fi we lue e kasi al kali e le i mali fu Yesu ke biso me foi tala no atu ai e tala no atu me o le fa mau tu tono tu sira e le kalonga kun kuskomi fa fe kainga le loto le tu no le beauty na le awa wino le pumoni ma whole life for you to lower you're not afraid you are not afraid to talk about it, to teach the truth, to share about his love. You're not afraid to face anybody. Ele se vi inga os kangaka, we are nothing. Samoa. O so au no fa funga ne fiafi. Maria lau sunga, we are nothing. Without the Lord, unless you no alona lo fatu no le wa ka ko lave la vea ko ma ka ko mangongi ola ko ai. Anga le se ngo Yesu so le. Fa le ko wa ka ko. Ya ka lo putu spa yo le ha fa nanga ale to sa e ola. Ai ku ye ko sa le tu ai ke mika ngamea. Samoa. E ke mika ngamea. Ye te ilo ye te oi. Na lo fa mau laloa. Amen. O te le mita ai, na lo fa mau laloa le mau lalo le o langa na sawai. Ai fa fetai le lofo le tua. Fa fetai tele ia te ia. Praise the Lord. Amen. Via le li. Hallelujah. E te lole. Fa fekai ai le li so le malo foi. O te fa malo antu. Ia te oele sa mona fa vanolo temi te fa fonga ile tanto por kalame le temi male temi sa o kai lua va yaso ia le ua fa fetai le tua o le temi a le tua e pe ona fa fonga via le li sa ta pena upload ni por kalame no Facebook pe fona sila fia o faingo fi a sa fa tal tali al temi le tua a le ua ngalua le tua lon temi ia le ye Antonu pe afina ngalo ile tua ise temi a le ua fa wa lunga ole le tio sa mo la vol feito tonte tala ele tua le walu va ya so uma fa fikai lu kaloko ile li ya al fa fta ya mal fa maulalo ile tua you know fa fonga le mo tua you know le era nga we are living in an era you know ole suya ingo mea it's very rapidly bang wa yai la mal soi fuanga le wa yai ile lau tele po le to tele tangata fo le lalolangi ia ka kwalu ai let's just go with it, go with the flow malolato le malama ile se mele le swinga le suia finga malo ile se mele le tasia le tali only Jesus and Jesus alone. Wa tau mawhai e mai se fe au foi lea e le ngata isi koe file mu. E sila ye mei e kukupu, pise ye kalango mai se awala isi koe file mu. Ale file mu nga e kua i fafo Yesu. E kalango ai lo le lalolangi i awala o le lalolangi ma me fie le lalolangi. O te popole le e uia inga luenga lilo feia inga satani malo se poli uli. Al faftai le tua. O le lava tua wanoa le alofa tu noa o le tua soifua. Amen. O le meolo angai mai. Ne sisu ka kue lava kia. Samoa. Praise the Lord. O le mea lana le tupu nei. E le fape fatua fai atu le tala nei. Una fape le fakua kupu lei. It's been a while. And it's getting worse and worse every single day. The only way to escape ua nao Yesu Keriso na fasa terena. Amen. Vialeri. Praise the Lord. Muli ane. A e manatu ai ono se upu ala fatu escape. A e langona ai le tau o le mariwa Yesu. Vialeri. Pato le tau o le fatu a to le fe au. E le o se awala foi le just to escape mai le faafita auli o lo iai le o langa le nei ma le makau kia o ngā luenga whaalilolilo al pauliuli a meise le tō sao le tua. A ia talia ina ua o ilo loto Samoa se atua ina lofa. Amen. Se tamā ina whamaoni.
lo uola le nei mo o e tama. So ta whatau waa, so ta vai tau mawhai le fio kausanga le ale makua lo uolanga tama, ngei waso nga mai mawai. Manua o maua le ola malmalusi, manua o e tu awano mai lo uola le nei. Amen. Praise God. Pamangalo lo tangata ngasala. Yesu lo uola le nei, wa ulangona nei na e maliu mo au. Lo uola le nei. Avea mo oi. Avea malima mawai. Avea seipu te fia sila ia avea mfamoni anga monisi. E lo le mem kau kianga. Kele on me ia vevesi e kako. Kele on me le alwar keimi e kako, Samoa. You name it. So se mea lava. Tu loa. Ai mise me ia lua. Me siri ai ang ka ue lua. E so i fuanga a koa lingi kako ke olai. For you as a believer, tātou po tangata fo ua wha maulanga mataria Yesu Keriso. Yo tātou olanga firstly, o lo tātou wola lea e whawhia fia i le tua i ni aso totoi o lo so i fua mo so maola whatawa. O le whaku a koa ngai kaunga take le tangaka e alofo i le tua. Other than anything else, e ma leifua e le tai au, whawhikai le tua le malosi ma le au la fou, e me te fo le aso fou, sa vali ai e kusa ma le tua, i e fia mai le tua. Ola i e whawhia i le tua. Bialeli, and secondly, ina i avea oe ma whamonianga monisi wal ko kelo kangaka, so le, e ui anga whainga kāle upu a lafo Yesu, e le whape ua whina ngalo Yesu e whanol tangata, e ua fita la Yesu, ua valo ia Yesu, ua sila fia Yesu, e ui ana fia mai ama liu mo tangata, e mai e ko kele akanga kai whafangoinga. Why? E wo ana fua, i soi fua Yesu Keriso, and still, e tele a tangata i lea mana ia. Tele a tangata lātou te lea mana ia. Ku aia isa la eru. O le whale kongula ia isa la elu Samoa e whai kauru kuspa ia. Ona ua ho o mai le lofa tu no le tua ia tātou o tangata Samoa i tā ua nu ese whapaupau whananga to sa. Mena le tupu ia isa la elu. Le winga tonu na le upu le whema ia. E ia na mua e vema muli au e nga muli e vema mua nge ke ua whemilo sa i fo i se au onga po se whai whiau ngā o nga. E kasi ale whakor whiau ngā. O le vā o isa la elu manguese. Nga mua isa la elu i me uma o le teimi nei. Lea ua mua nu ese isa. Ona o le lofa tu no le tu ala maliwa Yesu. Si ngai mea ngai ka ua kele langa a o se inga le mea la kwa yo o kuyo yo o. Nga la kuia kolu. Vieleri pelua vai ai o kuyo yo o se furu vai. Taua. Vieleri. Whamanuia le tua ia te ole nea fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Yeah. Au te tautonu na ua pasir kai mea lau o lau awanoa. Ia, whawhetai fo ili whaawanoa ina o lau teimi. E te whawhafonga i pia ili nei au na whaatau waa. O lea lofa tu noa sitiri ese o lea tua, le whatua le polkalame, le whatua le wheau, o lo o ina o lo tau alanga ina, o lo o la ina foi, e o mātou tangata mar wha maulalo, so mātou whaatau waa, so mātou vai tau mwhai, whawhetai o lo soi fua lea tua. Amen. E ato o toa ai me oma. Whawhetai o lo soi fua le tua, o lena mo ia lofa mai. Vi ia, masanga vi ia, lona anga le lei lona lofa a. Praise the Lord. E whaisi o ngonga li, my dear. E te lona matau pule lua valu tusi anga luenga, tusi muri lava. O le fuana, o le mena le tupu, e le ngal ponga o le kaimi. O le soi fuanga le iai. Praise the Lord. So le whemaina na oa o le whemaina whakia. Na whaitau iai, whemaina whakia. Mangaku ia le au kau. E whalongo le kai man kapikengi. Wa iele le whaikongu ga ia. O sok tanga kai ele me o lai. Ngō vai ako laka iu kai. Vieleli, wailo atu ia si ainga, si mokunga. O me lita le ngole motu. A whemele le whamtalanga le tuspa ia. Ai whapel tanga tau le tua, awa. Awa lavange i oso se si lalo malwa. O se oso i lalo malwa, o lou le fiola le ngā. O le whaaftei le tua, whaimel tala tuspa, ia na o uma iuta. Le au kau uma ma le au malanga. Le aia masisi anga mai mautso i fua. Whao ngā ina le tua le tangata o le tua, e ui a lai loka lima, lai kai o lai ave i Roma. O le ngalue o le nganga o le tua, si whafonga le whiau le kau kwa i, Praise the Lord.
Tau nu atu loe le nu lea. Sole, a vai leanga le leo le nu sole. Vai leanga le leo le nu vai mai wai ako ia e whai o lewanga ngā whākia i rungo o le sami po le vasa. Ia, maluluinga, la fo e kau malulu ia le tau le taimi. Fia ai, anga le lei ai le ngu. Praise the Lord. A le mela na tupu. Whai mai o le ngā lua le tangatele nei a Paulo. Tau ma whai e. Whapukupuku i whamo mo whawhi. Se kafu lefi se kau whamawhanga i mo kua maririri. Ia e whai mai. Ia e apa tu lai tau su lai tau whai e. Ia whai mai solo i whai le ngata uono. Whai mai ua rifua. So solo le limo ka ngakau le tua. E lan men kupu. Le wali ia po ka ngakau le ngu ia nga whai mai nganga le lei. I le malanga ma le ua le tua. Ai wa ese voi la le si banatu. Va aia tu loa i le mele tupu. Whai mai ui. Ia isa vai la iai. E sao mai kai lea wha. Ai le sao mai le toa sa. I se si whamtalanga le prefer toa sa o le tua. Manga ko ia woso. E fua i le swingo le mea ma le mea. Ai el tanga tau le tua. Le fo la wai. E le oli liu. Le tua le tapua. Iei mawauna iai. O le tua nanga le leifo ia te ia ma whapapulo na mata na fuai ona. I to tonu al whainga malanga lea. Praise the Lord. Ia lua me wa fiu whakalkaripa lal kei me li piola isi ka mom. So kalo whaisia waunga ia Paulo i le kei mea. Wa fiu ka mai. Whakalkari ma kalkalangwa vai ia vai. Lele. Sola mai o e koe maua koe i. Kalkanga kanga sala o le ha. Ma wa fiu vai. Whakarikari. Ai le ai. Nga apa kual kanga kau le tua lulu. Aku le ngata le sa. Pipilo na lima pa ule afi mua ia. Ko sui foi le o le sikala. Si fa fonga mai a pia masangi lau fai kaua o le whea unga kau koi. O le kafe anga le kafe a le soi fuanga le nei. Praise the Lord. Tole, kua umange ia fo i anko fai mai e. E le sau. Ma sau mai o le wha e le sau i le ko sa. Vai le ua maua i le la. Ai vai a kua e sori. Le ai. Le ai ma se a whai no le tangata o loo soi fua lona tua o lo tapua i ai. O whianga yelo soi fuanga nei taimi Samoa. O e ola i se olanga peke fie le loku anga sinka mai pa o sia mea e oso. Nga si oso sia mea e oso. Nga sawa sia mea e oso. Po o eos tangata o alava fita malu i tau o zavalinga to file mualo loto ona ua ona e mua i salamo ma e fatua tua ia Yesu malana upu na tele tula foino o fele ki kuai. Lo se fuale li. Amen. O le fale kongu mal kafeanga o le kafe le lalolangi. But it's sad to say, o le fui kafe fea kwai makanga kaloloku makanga kakabuai. So-called Christians. E lo le se senga. O le fale kongu ia. Le lalolangi. They rejecting the one and only true answer for the whole world. Al fale kongu i tātou tangata tapua i tulou tangata kirisiano po tangata lolotu. We are not rejecting Jesus, but we are abusing his grace. Amen. O e whafonga mai. Nei mamasangia i lau whafonga. O mena le tupu ia tātou. E reject e laulangi. I abuse e kakou le whaola tanga atotoa. Le alana e alene tau alanga pele upo le tua Samoa. E le aia ma se me toi whau popo i le whaola tanga atotoa o manta pena i lungo Santauru. E le koe awa o aise se furuwai. Ka alo whai ai fun ka kangi fo se furuwai ka linga ngai ka ngaka ka alo whai. Ai fo e whafonga se whai whiaunga e wheku winga se ni tangata tono le kalesia. Ona o lule malamalama. Ia po na ua whai amale loa ai ono lo manao il tamau ainga. Ta lofa. O e malamalama e tanga tale tau o tangata na whaatau ai. Did you know that? Hallelujah, hallelujah. Ai fo o tātou mafa foi mafa pe o tātou. Hallelujah. O tātou leu sta i le tua, o tātou soli sa paki e le tua. Talofa. Samoa. Le ai.
Mai mau ape ana mawhai. Toi te tala atu le nei awanoa. Ai ia seu so au na fia whaasoa i so se vaenga o me ia tala noa tuai. E leo se sai ringa o ai siri se loa. Ai fia tala noa ai. I would love to invite you. I would love to invite anybody. Tatala noa. Ta whasoa i lupo le tua whaafonga Samoa. Au ngambo ea, au ngambo titi. Via leli e pe nofo ma se mea au ngamo ta ita. Au lafu se au ngā whatau wao le nei au nanga mō lau susunga. Via leli. Deo se kala ingo se lotu. I would love to invite any. So se au aunga, so se kai kai o ai lava. Manua maua leva noa. E ke o koe sa o i folo manatu. Ia u fale kongu peo lea. Peo si mau ua foi lea koe fia wha koe se ma koe fia la koe kau yonga usol fale kongu. A fe mai altanga tau le tua sole. O tele ale alo fatu. O kele mea ngai maua kele lo kaimi. Anga se sea e kele ila ngonga se salabo. Lewa e salamo au a waka ua le vangu. Sa molo watu nupele uso au no whafafonga le ne fiafi. Ne se kala ingo se loku. Praise the Lord, praise the Lord. O le fatu ato le tuspaia. Le tuspaia le kenese o le whalinga. O Yesu na whaasa te roina o le tali. Amen. O te ngata soi fua uma. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Wo ia Israelu. O i fua uma i kamalea. Yesu ke riso na whaasa te roina. Whawhetai le tua ono le tua o whengainga. E a fuai na tue maua le sio la tau wawanoa. Whemai a o fili la tau il tala le lei. Ai alofangia i la tau ona o tupunga o lo la tau tamā sa o si whengainga ma le tua e le pepelo la le tua i ana whengainga. But at the moment, o le teimi nei, ua whaamaina i le tua. Le tusi foi lea e lua valu le tusi langa luenga. So le whaiwi uangi. Koe, koutu mai la apostolo whemai ia, o sa o ia, le mena tala noa i le perfecta o Isaia mai ia, whai ole maa o loko, wheu karinga, kukuri wa le fia wa ai, le awali ia, Israelu, i le tua soi fua la ia Yesu Keriso. Whale konga o Israelu, ono le lofo le tua, al whale kongu le whale kongu i kako Samoa, o le fia mau mea. O le manatu le malua li i malea, ma le tamau ainga. Whale konga o kako le whale kongu, su ei mea. Hallelujah. Su e poi siri. Yo. E te whalongo fo inisio me tu punisio kale si e ka kia lofa. E manki ngi kia loka kingo Be kua ku lalo le fialu lalo ri kai kai ufale kongu mesoli. Ya el foi ko fai le sianga loko. Se ko fai le sianga loko. A me le fa mo lalo i pe lo wa yisi me wasasi ai. Ere polo kai le langi. Le lo fo le tua ia te o pe sala mo moni mai fa mo lalo mai le me se me le matala. Ya le le wa kaunga kai kai me e kaunga le fa ia ma papa ko mesoli. Lo ku fa lenga so called Christians. Ia neri, na tu dia leo sa ol tangata. O e langona ele lo fo le tu na tu i lo loto. Ku dia leo sa o. Ta lo fa ia Yesu soli. Se Samoa, usa wa una tu lo wa. Hallelujah. La vaia na so. La vaia na Paul Valea. Su ei mea ma fa maulunga fa val Valea ai. Fama ulalo tatou loto i le tua Samoa. Iona whaafonga mai. E leo se tala ingo se lotu le Paul Kalamenei. Au na mal fama ulalo. Au na au ina lupo le tua a fia i se meo le kuki leo skakai i kongol kukapo. Inga maria lalu loto ue keika a firfiri keika. E a kile ingo maku walo lofa. Ia te oe. Ma te talo i le tua a fina ngalo lofa le tua. Faa mole mole. Fe soso ani atu lo na nganga pa ia. Ua lava ma le loto le tangata. Praise God. Vi leri. Praise the Lord. Wa leva. Pe funa faso. Wa leva. Leva tauna. Salamo fai fi au ia o all fuai. Can I say that again? Wa leva tauna salamo tanto ia o all mena. Na fa kingi kako. Sei oko kwasi mele a. Praise the Lord. Ma wa lunga tele no maliwa Yesu Keriso. Se tua ina lofa se tamai na fa maoni. Hallelujah. E lo punga la fola wali ia ingo wa ku lole a uso foi lo wo ku kanga ko le tu vo ma fe me chole la uso sei roma me la tu falongo ko malo fe mai soli sau
Mako ke le whaalongo se kusi e whakakau ia oe, mako ke le whaalongo fo i se kusi e whapeu e soli se mea. Ai pau alangi, sau a whamon mako fia whaalongo. E fau ke le mako whaalongo siau kala, inga le kala i mai. Ia leri, ia ua whiolonu i teimi a lafo i e nisi o tātou Samoa, ia ni tau sanga foi poni teimi mawai ia sau noanga whapea. Whawhetai le tua 2024, we are still preaching. The truth out of love, le lofa o le tua soifua. O me fo ia tala noa, e fesiri mai po fele mau, e vakule mau. E le kalangoa po, e le ka waso ka koufa mone mone. E le pala fua fo i sesi le upumonia le tua. Sorry. Hallelujah. Vi ia le li. O lewa kausala mo ka kou ia awa oa. Fai au, uso au na. E lofa Yesu ia te oi. O le lofa ngā kaunga e lango naina. E le isau e whapolonga se sisoli. Hallelujah. E le isa manguia siria ku ngai lo le maliwa Yesu. Pese ia le whaia le se furuai, pese ia le ako koanga manguia oi. Ka lofa. Ida o le kawaso. Po le whaola inga. Ia po le uoso i runga whai le pito. Ia lai pepe whale nganga. Ia po o ngaluenga whaia ina a Santani. Ngaluenga whaali lo lilo al pauliuri. Hamau lalo tatou loto i rumo le tua via le li. Hallelujah. Wakinga kuska mai melea. Via le li. Praise the Lord. Ia lolo po Yesu masani elo whafonga. O ngoi ele sauna ngoi e fasi ma whao matia. Mai tua le whenga inga tuai. Hallelujah. Le whakuati klea Yesu le mele I. Se whafonga le ia whamanmole. You know why? Mawalunga tele le maliwa Yesu. Ina ua whale tonu le luai tangata. Kulai mai losa kangi pese I o ia la wa le pule. Whakanga le tua. Neta ue Paulo. Mai le pule a Satani. E li watu I le tua soifua. O le whaolatanga na wa wina matau alanga ina le tangata o le tua po le ipufirfiria le nei. E o mai ai le po nei, tātou Samoa, kere ka ko lo mawhakia le kulanga nga, e ke fia le loku, e ke leo loa, ngā lava ke lalo le pule sa kangi. E loa e fua, e le ngata I lo soi fua, au upu fo I te tau tala ai. Amen. O le tino ai e loto I le tino. O le nganga e loto I le nganga. Si, o koe foi mai I le melea. Hallelujah. You know what? O te whawhitai I le tua. Men ngoi ele sauna ngoi prefer ya Satani ele sauna ngoi fasi whaamatia e muli e whaamatia e mua sauna ngoi esha he knows le wa ele pulenga wa te tala awa tu inatu le lima so se tangata soifua e salamo moni ma whatuatua ya Yesu Keriso ele kuwangi se tu loa ele kuwa whapea velo e ma aunga pe kai pe whai au kulo ya ke oe e koe sue apo oio se tangata moni au le tua. A whaina iei perfeta pepelo le whenga tuai. A whaina iei a o ao pepelo, e o mai lava le teimi nei. Ma lio tātou loto, ua wha ke kele inga le kele o ao pepelo, ma perfeta pepelo, ma au na pepelo, se tu lou, lau wha whafunganga, e ita ia te au. Na e alula ia whaitau le tu spaia. A whai o lau te tala noi meo le tu sia tu spaia, o lana mea la eita mai ia ta ita whatau wa, ua nao se au na lo wha leo. Amen. Ua nao se au na lo avea maa vefe au, e leo se upu wha popo. O le kongo al kuspaia. Ia pesi de lo ka wha pea ku peke alula sa sai, e se mau ia al kuspaia, e awa o mai tantou I mea. No, we can't. E le ma whainga ngungu. Amen. O te whamaulalo, o te whawhitai le tua. La whare whina ngalo le tua, le ola whatawa. O le, e mautino e lo loto, God will choose somebody else. Pe a whina ngalo le tua, la whare keimia le tua, loto ola whatawa. I'm ready to go. I'm ready to go. Pe a whina ngalo le tua, whatever, le ale taimi. Ale au nga mal whamaulalo. Ai o te mautino foi, e whawawina, matawalanga ina foi, e se si toa e tapena ina le tua. The same message. Ua nao Yesu Keriso na whasa te reina. Amen. Ni se me koe whapupoa iai. Wa ako koa le kaulanga ngō siru ngō Santauro. Via leli. Nga me o sa ua mua whai mai ia. Ngoi mua, alane me sauria Satani ngoi. Te lor tala tuspa ia.
ina ua o Yesu ele fapo le tu inga whaalongo le tangata. Sa wale me momua o le kamanga. Mera awala ya. Ngale lakua o sa kangi. O piki ese. Ngale lakua ma vesele melanga whaalongo ai. O i sa kangi le upu ale tu ale ke whaalongo inga ngei ke ua. Ona ole upu e mawhai ona tupu ma whaavaile mei no le whātua. A ola na fia manau lo te lupu moni. Ona tupu ai le ma whātupu te le ina lo whātua i le tua. Ona ele malu e lua i le whale kongu le i le o langa nei. Amen. O tau fi mai whamar mole. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Te lor matau tia Samoa. Heole. E o al kuspaia. O le whaite kenga ka kou Samoa. Langa mawhai anga koe si i al kuspaia ke kensai le tua. Did you know that? Can I say that again? E mawhai ona e whaongaina mau al kuspaia talosia ono lo leiloa. Ai a whai ona te loa. Be very careful langa mawhai nga si i al kuspaia. Anga ke whaasanga kaua i le tua. O e mamlama si nā meua ta oto atu. So swani atu le ngango le tua ia te oe. E mawhai anga e koutinga mau al kuspaia anga ke a kensa i le tua. By using those scriptures. Via leri. Ia, e maninoa. Ia la watu wha. So swani ata tau Samoa. Ke lo ingo wala kusakangi a kofo ia Yesu. O a me ngalusi iai. Ngalusi ia vai mai le mau kengi la po a lea o a unga whaia. Vai mai le ne hai o le me nalu fai si mau i le tua sia o le upu a le tua firstly a fai o le upu moni le tua e le ma fai o na mali ua se tangata e le liu e taunu Amen. E taunu e fa vau manuia tangata fa mau lalo pe fa longo matalia matu mawai ala men fai satani hey ya ti fa kalai langa o e me fa kalai ele fa kalai fola ye fa kalai foi ma ngai ma vai le me o ye langa susuanga ai sia e malama sa kangi le tua a ona fetalai le tua femetala tu spa yo le tua fetalai e taunu pa wale me ya malama tanga a taunu e pule le tua le teme taunu wai a taunu fo ye taunu mo le vi inga le tua le vi ai ka ko ia ve ma ve au nga ia ve au ta tu tangata o ka ku ke fa maulunga fa le longa fa valvale ai se tu lo in Jesus mighty name ka mo kalo ka Samoa Samoa ka ke le pesa kwa fa pela ngolo wa inga le langol makukupu anga le mai fela ngolo inga kupu e se ka me mo ai na o Yesu le tali only Jesus that was crucified. Oh hallelujah. Ya la mena tu. Ya ko ale po Yesu he le hai. Mai foi le yo oi. A o wangi a ka ngi fa li wa. Ya o ke ko fi ai fur ka kai ai ya. Ave ma ya Elena me ai o la tangata. Amen. O afionga. E tu lei mai fofonga le tu a wala. Beautiful. Amen. O e mala mo Samoa ko mo masangi la fa fonga masangi la fa ka. Ele lo foi po ele masangi si nga mo ke fa la ngai ma wa. Be very careful lah. E mawhai ana e si ia mawal kuspa ia e kia kensa i le tua. Ka mau lalo tatou loto i le li. Praise the Lord. Pe mai ia, si ia kulesi me mai, pungai lalo. Kusi ia. Wa tu sia ia e sapa ia, wa vai o leka si i mawal kuspa ia. Fa feta tau ia ta si i mawal kuspa ia se furuai. Not knowing, na tele wa mana ia maliwa Yesu. Ang ngalua na le ngalua i satani se fa mangingo kwasi mele wo malka ko kaimi. Hallelujah ne fiafi. Ngoi fasi ma fa matia e o malonga ngoi lo pole tua. Pingiloa. Ina ia feel cute lai oi. Pese i we ele amana ia le tua malana upule we le amana ia le tua malana upule ai le malama. So le o le mena tupu lungo le San Paulo le ua lua afe lua fa. A whai ora eiti e kon se furu pol kon lenga mari wa Yesu Keriso. Oka se umi na whasa o loto ai le tangata mali tumua i le ulu se pa i le lofio na vai. Mali tangata i tutonu se o mai fafu pe asala mo moni tangata ma fatu tua ia Yesu le na mari. E malama i nei me Samoa.
O le lofa o le tua. Nga ngana ai. Whaailoa ai ma tala ina pea. Leo se kala inga o se loku. Ma lia alo loto. Wana se au na whatau wa au mātou tangata. Au le lofa o le tua ia Samoa. Hallelujah, tātou ia tau alanga ina ia mea. Se fulua i mara sapaki. E mga o sa kangi whaafio kiuti lo i mea ngā. Nilo ia te oe. Wa lea mana ia le maliu o Yesu. Fai mai Paulo o te le wha lea o ngaina le maliu o Yesu. Ke riso tala na tuspa ia. Ana se manu e o mai lea mea tonu ala tu la fono. Se manu o maliu fua Yesu. Ke riso ele i maliu fua Yesu. Ke riso wha mole. Na maliu o na olona lofa ia te oe. E vai i lo na lo foi le ngate lo na maliu to so fu manu malo mai fio le tu tamatau la nga lu o la nga lu le vai la fau tu mo tatou fau tu mo lo tamasi o sa ia tama lo to sa o sa ia fa mo le sei la ve inga pe o lo fa fonga mo mo le no e to wala nga ina la upu ale chofe mai petelu a e le fa tu ai le tu ia na mena fola mai ai o lo a o no sa e le fa ku ai a lo o sa a le o sa e le nga mai e mutai Ele lava tia tātou sa mo, ke le lava kia ko sao le tuolo angai mai. Ma te le mawhaia tātou te le mawhaia. O le tari, o Yesu le tari. Amen. Alleluia. Ngoi, fasi, ma whaumatia, whemetara tuspai o le fasa o loto e le tali e sa o loto, whaamaoni. O ia koe whapolo ngā oi. O hai. Ai a wao lois ka ngaka so se loku so se aunga se me pe se iwa whakula fongo o mea le whenga tuai. O le mena la tupu ai pipi lo le whirea o no le mamla mo nisi. Sometimes o nisi whaia male loa ai o no le manao i le tamau a inga malmaluali i talo whai. Via le li, se tu loa u whakinka kousori. A whai o le tala tuspa ia li o le lalo langi mua sa whakmatia i le whapo le... Por le fa o fa le ngala kusamu le ai. Pe a fai mai ya o le lalo langi mo sa fa matia i le vai. O le lalo langi le ka ko ke gaming ai. La sauni le tu susungu. If that's what the Bible says and protect. La me ka halu ka ko a. Kai 4 milion o ngi for ke kele mo ngi for sa ke kele ale fe mer kuspa ya. Ale ki o sa Yesu fe mai ya le o ke fia fio ya ke o e na ta fale. Ale fai ai su ngal ka si ia mau kuspa ia ai su ai ka ko mea ka lo fai ngai ka ngaka polong ai ma matiti vai nga mai al kuspa ia se fa malolosi o mea tau le tua malia lo loto via leli e lo fai Yesu ia te oi o ai lo fai ala ile lo fo le tua fai mo le oli go for it o lo te tala noa i e o lo fai o no le va ainga ala polong al mea le fai ai ele nga tia le fe au le fa ka foi e alo fale tua ia joy a fel tala na tus poi ala na me ala ka ko foi ka ko ka vanga ni be sori a fel tala tus poi ia o le nei la lo langi susunuina wow really ta lo fa sole anga le le tua ia te o le nefiafi sa molo watu no bele ele mali fu Yesu Kristo Amen. Awangi e mafau e si mea e fa fonga fu nefiafi a maua se minute pe lua fa mole a Samoa tau olo mana tu natu ilona maliu. Nā sau tala. Nā mena leina maliu le nei atua e le sianga sala. A whai o au le tangata whata wai na ia whasao loto malaweina. Au oi le tuai. Nā sau mea whai e tau i tuai. A e whai ala se mea ke whai o ngolo walo whai le tua. Go for it. E ke whai alonga unga o ngā whakula fongo. E mo malese senga o mea. A e whai ona ua tupulo walo whai le tua le na mo i alofa mai. Samoa go for it. E ke whai alonga se kula fongo. La mea sa kangile sau ngoi fasim famukia ngoia se le file mu o le tua le sa lo tonga le tua make you feel guilty. Ai polonga ile. E kere polonga ia Yesu ke polonga ia. I upu tangata matu la fono e fai tangata mo fai lotu. Ai le o Yesu anga le leile tua ia te valu ta storu fa ori maiva o mo kako ma lole o sai. Valu ta storu fa ori maiva. Ia pole o lu fitu ono fa lu o ta si fa. E pe mena mir so soni ni por kalame. Hang le ia tu le tua fa malo fa tai Samoa so se Samoa no sta talo mo ni por kalame. E ia ka ko kile ka poi fakasi. Doesn't matter. Pole mea ka ko wola lu pumongi. Pi ele li malo ole fu te talo atu man tu atu so se Samoa lo ole lu pumoni fa malo fa fetai. Fa malo le lo fa ile tua. Pi ele li fa metala tu spaios ka ka lo fa ile tua. Si la fia le tua na tanga ki alo ka ko fakawa. E u fu ka ko ki fa vai. So ka kua kungu pele o Samoa, monua mo le vanoa.
E sala mo al tangata matalia Yesu o le li o le ola. Ale ai. E le eise sila vatia le to sa lo anga i mai. Hanga le tua ia te oe. Te upu ne fiafi. Samoa. E le ai ama se alofa e sili lo na alofa. O Yesu ke riso lon suafa. E le maliu fua o ia. Tu mau le vingo le tua. Tu mau alofa tamai lungo i tato umo. A fai se talo le ne fiafi. Hallelujah. Thank you, Lord. No matua tua ma alofa a fitai. Ma sauni fo i e. Toe, fo i atu tamai sio mawhale o lo manu no fo i ma le whanau. Ai a tamana, au wina ma te walanga ina la upu moni, tu sai mala upu nga lua lua nganga pa ia. Au whanga ina o mātou wola wanau ni ave fe au ma le whamau lalo, ele o mātou le tali. Ta mao la ua fio le tali. O e lavo le tali o mea uma. Si ti ua lofa mea uma, si ti aso se Samoa na whafufonga le nea fiafi. So se au auna na whafufonga le nea fiafi tama. Ngalua atu tama lua nganga pa ia ngalua ifo. Ngalua atu tama. Awane i maa lo mātua tua. Awane i manatu whale tino. O ani mea o loa o ine la upu tama. E le tusa malo fina ngalo lo la tu whaia. O lo awanoa la wala mata upu tama. O lo awanoa lo sa taru e suru whaia tu iai. O lo fina ngalo alo whaia wane i whano se tasi. Whawhilo i se mana o ngā whamalia i se ngā lala. Whasa o loto i se loto mawhatia. Si tiani a venga ngau siani amo i le mana o lau upu e le au nole nea fiafi. Whamanatu ta mama tau alanga ina sio mātou watunu upele o Samoa. O nā o Yesu ke riso na whaasata roina o le tali o i tangata soifua uma. O lava male loto le tangata. Lo fina ngalo ia whatau nuina ta maole me le mawhaia tangata. Le iama se mea whainga tai lau a fio sio mātou watunu upele i ona tai tai, whainga malo, ona tangata anu utama. Lo mātou atua wha mole mole. Whai oe me siri. Awa no te tala o lau pumoni. Tau ala ngaina ta maa. So se au no tau ala ngaina lau pumoni le lofa. Ngā tia lava au nei whatawa. A ngengia pe le fu o le manu malo. Le fu o le salo tonga. Tāpena ina masau ni e lungo le santauru. Au le leila au no lo tiu te nefia fi ma le ainga. Le pulenga le le tio e le whangalo ina te talo. Tio matu watunu pele o Samoa. Ang lei tama. Koe o lo mantua i mātou te talo. Koe te tū lafua ina tu sai mala upu whamanuia tu sai mala upu tama. Tono le ministri tama a uso lo mātou ngalului. E leo i mātou wa o ele tali. Mona ni a wauna e whatawa. Whaonga ina tama o tu whatasi mai lato uma wa fili whatasi tama i loa lo whatu noa. Mo lo maloa o vem whamanianga mo Samoa. Ia vi o e leo noa. Le whangorina tama le ainga o whatu o tua lau tele i so se ngangana i so se lani. Lo nua i Israelu e le whangaroina te talo. O maola whatau wata ma, to rua mal whanau. It's an honor to serve you, Lord. To live under your grace and your grace alone. To mau ia te ole vi inga. Pale lau wa whiole mamalu ma le vi inga nei maso uma whawhetei tele, whawhetei tele. Ala tu ia Yesu te talo o le whawhetei tele. Amen and amen in Jesus' mighty name. Amen. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Salam na va bene ilo
mama mai le taimi nei e te fili ai olona fio mai tu te leiloa le taimi e tu mai Masau oh Yesu olo pala au na te mana omia olo olana e fa aonga ilana fa olatanga sola esenei mai letu ina nau Mama mai le taimi nei e te fili ai olona fio mai tu te leiloa le taimi e tu mai fa ai oe i tu mai i ao le matai le matai le keriso Yesu o ia ole ali ole fi emu so e oana nafi e te leto e mama mai le taimi nei e te fili ai olona fio mai tu te leiloa le taimi e tu mai Si kong Maria le sungai hapina nae oi e tuai a o le li o le na tu amno le li vai tātou i tuai pa mai a tuai le porklame marmalo le upumoni te pene le pas ta titi sa pea marpatua e a tania mori pa maro marpa tai sunga titi marpatua le porklame po e tia ria ia voi mano longa le po te foi mai porklame o le tulai manu le samo mua amatai mo si pil mano ta to no taimi tu lai mai le wa su tasi bilu te hotel tu na su tasi tau nunga ma stau tu nei po tai penise ta bili ka to umana mo ma to mai penise o savane pena po ya i o tu punga mnia to sa pat lama pale nga le dua ya mai la to umana ma to mai ngone apia po linga ya ngone YouTube channel po misi lo swapa lo fa to mo to klani mo tu ai o to no mau ia lo fa to mo to pa tai fa pong mai lo to te lia ino lo fa ta vai mo to malawa to lo sa venga dia le li man mia mano longa le nei po anga le li fa puina ja to le aplo te le lo na lo fa tu no tato moimto fai lo nanga le lei mo le so ta po ringa pe tato i lo na lofa ma lo nanga lei
Le ai lama spai ba asa mas mau le o po par ngata fale poto tau tai sira natu yama pa o se uta tonu tailo to nganga ke usiano o te ma ngalo ai fa petai tele le ngale lei fa mdia le ri tai to taloto le ona soipua ia manuia